Það held ég. Góð kvöldi. Góð kvöldi. Enn er þriðjudagur, herðu, ég gleymd að breyta nafni á þættinum, ég gerði það bara eftir. Já, númer hvað erum við? Þetta er, gott ef þetta er ekki 17. þáttur, sko. Tjúli, við erum það. Já. Já. Það er hérna. Og alltaf erum við byssur. Þetta er bara, þetta skotgengur, 4.4 eða 6.4 mánuði með að fallbyssum. Já, það er bara þannig. Og það er fallbyss í kvöld. Heldur betur. Pencil. Kill the cat. Já, ég var ánægð með þetta rýbrand, þú segði mér þetta ekki. Já, mér fannst það, mér er svo skemmtilegt nafn, Pencil. Já, ég var einmitt að passa mig sko að við erum ekki kalla eitthvað Katrín Kill eða eitthvað skilur, af því við þurfum að vera öðru í þessi skilur. Já. Það er aðrir sem kalla það. Já, já. Ég held við notum bara Pencil í kvöld. Já. Þannig að... Það er flott, við erum hérna, við erum í aðalstúdíónu. Rétt. Og við vorum ekkert að breyta af vananum, við hérna fengum okkur Dominus pizzu. Já, rétt. Löbbuðum að sjálfsögðu. Já. Að hérna, að hafa vill að við löbbum, en já, við pöntum ekki. Þeir vil ekki að við kerum. Nei, þeir vita bara umhverfisvætt ferðamátið að það sem skiptir máli og þeir eru bara að breyta leiknum. Rétt. Ég var að gefa smá, sjálfum þetta aha, þarna kona mín var nættu vakt í nótt og hún var ekki nenn að fara út úr húsi. Nei. Hann sagði við hann, heldur ég sé ekki bara með inneign í aha. Það fikk ég þess að eða krónu og hún sat bara þarna pollrólega í sík og ég pantaði mat eftir þetta var komið eftir eitthvað kort eða eitthvað. Hvað pantaði þeir? Ég fór undar í þarna, þeir eru ekki styrkja hana þátt en þarna. Nei, lát heyra maður. Fór í vefjuna á þeim umdelda eiganda. Já, það er, er góð matur, ég er bara, en hérna, en Dominus er getinn leiknum og þeir eru með okkur í hérna leik sem já. Við erum að fara að keyra í loftið. Já. Ætlum að vera aðeins að rífa Instagram með okkur upp. Já. Henda í... Svona... Já, við erum... Henda það sem einhver myndi... Við erum vandræðilega að fá að follow, veist þar. Já, það er svolítið stað. Henda ég eitt góðan leik þátt á gramminu og sjá hvort það skil einhverju. Já, sjáum til. En svo eru að sjálfsögðu með Payday, draumur einirkjans. Vá. Einhvern veginn held ég að gesti kvöldsins að einhvern veginn verðt ekki, sko. Já, já, ætli það ekki. Hann er sennilega nýta sér peiti óspart. Já, já, fyrir kannski yfir það betra eftir, en hérna, neðjá, fyrir lítil sem stór fyrirtæki og einirki, þá er þetta alltaf bara algjörveisla. Rétt. Það er eitt í viðbót sem ég langar að nefna, áður við byrjum. Hérna, ég var á Akureyri um helgina. Já. Það var alltaf engin þjóðatíð. Nei, það er rétt, og Hreyfill er ekki á Akureyri. Þjónustu sem ég fekk, ég þurfti að mæta niður á leigubílastu, niður í bæ, ég bara aldrei vita annað þessi óbjöldi, sko. Ég trú nú bara ekki að teki hann að leigubíl, sko. Nei, ég er nú bara að labba, sko. Já, ég sé eftir í dag, sko, en ég mun ekki láta bjóða mjöldi aftur. Ætli við þurfum ekki bara að byrja búin í, hvað þetta er þú? Nei, hefilega geitin. En hérna, þá er bara ekki eftir neina bíða, við erum með grjóthart intro-lag. Eða ekki líka hafast það svo fara, að skulunis var enda líka með grjóthart. Já, mér fannst, já, nóg það, við fáum það bara fónin. Gestur kvöldsins. Hrafnkell Freyr Ágústsson, sparkspekingur, trallari. Og pensill með meiru. Og pensill með meiru. Pensillinn, velkomin. Takk hella. Þetta er bossa. Já. Já, hefur Kili, hvernig ertu? Ég er góður en því. Ég er geggjör. Ég er svona... 9 af 10, væri 10 af 10 ef þetta væri ekki erfið helgi, sko. En ég er 9 af 10, hvernig er þú, Birgir? Ég er góður, sko. Ég er alveg, var í Berlín um helgina. Já, rétt. Á, okay, ekki. Berlín og Akureyri, þetta eru tveir svipaði staðir. Já. Ég er kannski munun á bönninni. Ég er ræða með Payday, við erum eitthvað að finna út um mínum málum. Já, já. Hvar varst þú um helgina? Ég á bara heima, í rúleitunum. Já. Þú ert að vera pabbi bráðan? Ég er að vera pabbi eftir svona tæplega þrjár ykkur. Já. Svona millir tveir og þrjár. Kannski ekkert slegi í gegn. Já, það er ekkert slegi í gegn eða ég farið til Akureyri sko á Berlín. Það er ekki þú verður bara heima. Þú ert ekki sett strákar. Ég er að fara með Birki, við erum bara í smá strákar með þetta. Já, veistla, og hérna, ef það þá bara ekki tralla á þér eða? Nei, náttúrulega ég hef bara alltaf verið á þjóðutíu og ég hef ekkert komist síðan 2 ár því að þjóðutíu er ekki verið. Nei. Ég hef búin að fara 11 ári röðeldi þar undan. Það er svo. Já. Já. Ég var að pæla í að hætti 10 en... Tókst 11. Tók einu við búinn. 11 er góð tala, sko. Já, 11 er mjög góð tala. Strækirinn, hýtti strækirinn um helgina. Já. En Keli hafði samband um fyrir viku síðan og hann... þú óttakar það að þú varst í fyrsta sem heyri á hverju viku síðan og... ég vissi nú ekki hvort ég að það lægi eða við erum búin að vera hakkaðir í að vera hálft ár og... Ég held sko fyrst að þið væruð bara á Twitch. En já, svo bara áttaði ég með á því að þið væruð einnig líka
í podcast og ég er náttúrulega hlusta á rosalega mikið podcast með því ég er í henni vinnu sko. Einmitt. Ég er að mála alltaf daginn með pensilin. Já, með pensilin. Þess að segir. Og ég hlýst á aðra gróða. Gott að bæta þessu við. Þegar. Alveg klárt mál. Jú. Það langi hættir, ég fíla hann nefnilega því að þú veist þá þarf ég ekki að vera að stoppa að fara úr höndskorum og skipta einmitt, sko. Nei, það er nefnilega, það var heldur ekkert á minnskilningi byggt þegar við höfum bara verið á Twitch því við, það er bara mjög stutt sem við skiptum mjög að Spotify og YouTube sko. En skápmaðurinn, Hrafnkell, er einhver saga þarna bak við, hvað lærður þú að tefla? Ég lærði því í Hjallaskóla en það var voðalega lítið, það var í frí mínútum, ég tók ekki þátt í neinum mótum en þannig það var nú bara einhver svona frí mínútu skákir í félagana sko. Já. Og helviti langt sinn ég teldaði einhverju viti sko. Já. Teldi reyndar í svona vinnu fyllir í um daginn. Já, hvernig gekk? Það gekk illa, ég tapaði þar. Já. Tveim í röðu held ég. En hvernig fór seinasta skák sem þú teldir? Ég vann þar. Já. Ég vann leið einn og hann. Já, þurfa að minnast á það alltaf. Já, þeir eru alltaf að pakka saman. Já, kemur hver gestur og fændir öðrum að pakka með saman. Ótrúlega lifir í það rétt. Ég er ekkert smá lítið límanar, sko. Nei, ef þú teldir vel, þú sýndir alveg takta. Algjörlega. Sjáum meira því í kvöld. Ef ekki bara íta fyrst skákina? Takka fyrst. Ég til, já. Hvernig virkar það hérna? Ég smetli bara hérna og upp, þetta er bara easy. Já, já, þetta er bara cozy. Þú er næga tíma, segir þú, með 10 mínútur. Ok, ok. Þannig að... Hvernig er ég að spila þig? Þú ert núna að tefla við Jóndibæði. Ok, ok, ég er fíla. Og hann er í svona, ég myndi að halda hann verið svipum stilt eitthvað þú. Já. Við erum með að hann stilt. Ok, ok. Þannig að þú mátt alltaf hringi vin, mátt alltaf hnippi okkur, við sýnist þú bara að vera með þetta allt undir, já, þarna. Fara hérna. Ekki tvo, þá drepar við. Ég held að skákinn sem þú tókst á hann hafi gefið þér herfið. Já, allir slatta sko, já. Það gerði það. Hvernig hann fljótur að læra sko. Já. En mér langar svolítið að gluggi því, Rafnkell. Kóti með það. Hérna, þú ert nú búin að vera sparkspekingu lengi. Já. En svo við kynnum mannum á baku nafni aðeins. Kóti með bara rútínu dag í þínu lífi. Ég vakna svona... Er pensilin að vakna stemma? Nei, nei, alls ekki. Ég er nefnilega, ég er þannig vinnu að veist, það er ekki gamli skóli mæta kljóðan 8 og vera farin kljóðan 4 sko. Nei. Heldur er þetta nokkuð frjáls og ég er svona að vakna milli 8 og 9 myndi því segja. Ok. Já, já. Og svo er það að vinna milli 9 og 10 svona cirka. Komin heim 5 stund setna, 6 eða mikið að gera. Já. Svo er það eiginlega bara að horfa fótbolta sko. Já. Mjög mikið myndi ég segja. Maður er náttúrulega bara, veist, að pæli eins og leikir sem maður er á fjallum, hvort sem maður er lengjudeildin, pepsi-deildin, enski boltinn og vetnar og bara allt þetta sko. En ertu ekki kannski líka að horfa á leiki sem að enginn er á fjallum? Jú, já. Ég myndi segja það. Ég horfa á stórfyrðarlega leikinn á milli sko, sérstaklega á veturnar sko. Skrítnasti leikur sem þú horfa á seinast sem að enginn annar horfa á? Ég horfði á leiki hollensku deildinni. Já. Það var... Það var þetta Asset Alkmaar bara, það var minni með Asset Alkmaar Feyenoord. Okay. Það var enginn annar að horfa á hann nema kannski vinur Alberts. Já. En ég hef verið lúmskur Assetamaður síðan að Jóhann Berg spilaði þar. Já. Svo ég hef alltaf fyllt þeim eftir og sérstaklega eftir Albert komið þangað sko. Mm-hmm. Það hann á að gera núna hegi. Þú er búin að byggja eitthvað rosalega pýramíta sem ég séð á ég er að byggja pýramíta dögum sko. Hann veit eiginlega ekkert hvað hann er að gera núna sko. Ég er að koma með klípu sko. Fárlegt að ég sé að spyrja sko, en Albert hann var byrjaði að skora á fullu, hann byrjaði að raðið minn. Já. Svo fór hann í gott frí hérna, skemmti sér vel. Hvernig er hann að fara stað? Hann er að fara mjög stað. Skoraði hvort sem var frekar síðasta leik heldur en þar síðasta, móti Real Sociedad. Og er bara búin að vera flottur svo far sko. Ég held hann verði svona meiri svona aðalmaður í vetur því að það er búið að selja bæði Mairon Boadu og Calvin Stengs sem hafa verið svona efnilegustu leikmenn aðsetta síðust ár. Já. Ég held hann verði stærra hlutverk ár. Maður hefur oft heyrt þetta sko, en eins og þú segir, það gæti ágætis tekið út. Já, lótt, ekki það hann sé nú í litlu hlutverki nei, sko, nei, en bara, þetta er bara svona núna verða kannski aðalmaðurinn. Mm-hmm. Það er alveg stúrt að taka Asset Alkmaar og vera kóngurinn þar sko. Alveg klárt mál, það er náttúrulega bara topp fjóri lið í Hollandi og fullt af möguleikum sem að geta komið og stendu vel þar sko. Já. Ég vona bara Albert hendi svona 10-15 mörk og svipa stóðsynningum sko, það var bara allir vegi færir fyrir hann sko. Fyrst við erum að tala um Albert, þá langar mig aðeins að koma inn á svona framtíð landsliðsins. Hún er, svo ég tala bara hreina íslensku, hún er ekkert ígjabjört með að við kannski standardin sem búið að setja. Nei. Hverju erum við með þarna undir, já, tökum bara 25, fyrst að við hérna tökum Albert. Við erum með Brynjar Ingi verið að fara út núna, hún vantaði uppgangi í vörninni, virkilega ánægilegt að sjá hann koma. Hvað erum við með þarna? Við erum með Brynjar Inga, við erum með
Hjört Hermanns, hann er svona 25-26 sem ég veist hann að vera að bæta sig. Ok. Kom vel inn í síðasta glugga. Mm-hmm. Við erum Alfons, sem er hörkubakurur og ég held að hann fara langt. Já, já, Alfons bara aðalega því hann hefur bara magnaðan haus, þessi gæði, sko. Þjálfaði þú hann einhvern veginn eða? Já, ég var svona aðalega með svona hóp 2 og 3 aðeins inn í hóp 1, hann var náttúrulega þar. Já. Það var, ég var svolítið ungur þjálfari. Síðan þjálfaði hann líka í 15 flokki. Mm-hmm. Þetta var í þriðja flokki sem ég var þjálfari setna skytið. Og svo eru við erum náttúrulega með svo marga þarna 2, 3, 4 það er náttúrulega Ísak, það er Orri, það er Hákon Arnar Haraldsson, það er fullt af strákum hana. Já, það er þessir ungu sko. Já, það er hans efnilegir þessir yngri en það er mjög erfitt, ég fór mig eitthvað yfir í Dota fútbol, það er mjög erfitt að finna svona marga 20-25 Jón Dagur, Mikael Neville, Arnór Sig. Já. Maður vonar þetta move fyrir Arnór Sig verði bara, þú veist, gæfu skref sko. Einmitt. Því að maður veit að hann hefur alveg gæði sko. Já, það er hérna örgulega mjög fyndið að skoða Arnór Sig hérna í sem venja sig að leikmanna hópi því að hann er örgulega að fá poka á við alla hérna sko. Já. Ég var að gera eitthvað þvælu að sjá þetta. Já. Ég held ég að tapa skákinu með þessu. En ég veit ekki hvað hann gerir. Getur bara drepið við skupin. Já. En já, þetta er svo sem allt í lagi. Já, en ég held samt að þessi strákar svona sem eru núna kringum svona þrítugt, Mikael Neville, Arnór Sig, Albert, Jón Dagur, Willum. Já, Willum geta alveg búið til gott landslið sko. Já. Ég hef alveg trúið. Hörðu Björgvin og Sverri verða náttúrulega svolítið svona lítirarnir í þessu liði sko. En kannski ekki eins og í þeim standart sem við erum búin að vera í sko. Ég stóri ef að það. Já. Það verður langt yfir náum þannig árangri aftur sko. Já. Ég þá náttúrulega bara geta að vera hægt. Svo nei, það er hægt. En knattspyrnum er hægt. Já. Vorum aðeins að skoða KFC fyrir þátt. Já. Kannast að og svo tókstu IH, eftir ekki skadar? IH síðast, jú. Ég byrjaði þér í sumarnu, svo meiddist ég bara í leiknum með 3 og ég hef voru lítið látið sjá mig síðan þá, sko. Já. Líka bara því að það búið er ótrúlega mikið að gera, bæði ég fjallin fótbolta og bara örum hnútum að hneppa, sko. Já. Bæði vinnunni og fleira, sko. Já. Og þarna, ég var ágætur, sko. Yngri lokunum var ég svona yngri ári A2M. Já. Svona er að leið á kannski þriðja öðrum flokki, þá var ég komin í aðlið þegar ég var yngri ári, ég var alltaf aðlið smaður þegar ég var eldri ári. Fyrir þá sem ekki vita, hverju voru að æfa þetta með þér í leikum? Alveg 91 árgangur var Bjarki Alsins sem er í leikni núna. Já. Elva Páll sem var flottur leikmaður, hætti frekar snemma út af meiðslum. Uh-huh. Finnur Orrin alltaf sem er, svona, var okkar aðalmaður alltaf. Já. Ágúst Örn, vinnufélagið þinn. Já, Fókurinn. Í Arjón, hann var flottur streik. Þetta Jói. Jói Berger einu var eldri en ég. Já. Andri Jóman var líka alltaf með okkur þegar hann var yngri ári sko. Já. Hann var mjög góður, alveg virkilega góður yngri spilari. Svo var náttúrulega 90 árgangur á Breiðablik, náttúrulega bara besti árgangur sem að Breiðablik átt myndi ég segja. Kitty Jóns og Steindórs, Jói Berg. Já, einmitt. Viktor Unnar, hvað var hörku árgangur. 89 líka Alfred, Gummi og Elli Helga. Já. Hann var mjög góður árgangur líka. Og Gylfi var eitthvað með okkur en hann er 90 eða hvað. Gylfi er 89 líka. 89. Svo ég var spilaði aldrei með Gylfa sko. Vá, þetta er bara landsliðið eins og að leggur sér. Já, sko, ég myndi segja hann hana. Hann skákaði, ég var að hefa kóngin. Já, er í hefa kóngin, hann er hana. Já, það er. Ég var að fara mann fram. En hvernig gekk ykkur þá? Voruð þið að segja Íslandsmeistar til hennar, viltu meira? Ég vann í örflagi hér, ég var í yngsta ári. Já. Það var ég svona inn og út úr liðinu, myndi ég segja. Ok. Alfreð náttúrulega skoraði 32 mörg þær í ykkurum 16 leikim. Það var eitthvað ótrúlega síðan sem maður er rátt í örflagi, sko. En í þriðja flokki vann 90 árgangurinn á yngra ári, við vinnum ekki á eldra ári, það voru margir strákar færðir út þá eða bara upp í annar flokk sko. Já. Það er svolítið keppni því hver á flestu með leikmennina sko. Eða já. Sem sagt ekki topp leikmennina. Algjörlega. Annar flokkurinn. Ég spyr kannski þessu hálfviti en það sá fljótt í hvað stendur með Alfreð eða ekki eða? Jú, það gerði það. Samt, þú veist, maður var alveg að fara að sjá það svona elsta ári öðrum en maður vissi alltaf að hann hefði gæði, sko. Algjörlega, mér fannst alltaf skrítið að hann væri ekki búin að senda sig fyrir í meistaraflokki Blika sko, mér var alltaf mjög spes. Já. Því að hann var bæði sko góður alltaf í æfingaleikjum hjá þeim og alltaf góður í örlogi. Er hann kominn í liðið þegar við verum bikarmeistarar eða? Er þetta Rækumar sem er að starta þarna upp á topp? Já, Rækumar og svo líka Malli. Já. Marl Baldísson. Já, okay. Já, einmitt. En Alfreð náttúrulega gat spila fullt öðrum stöðum, hann gat verið í holunni og hann gat verið svona úti vinstra megin líka. Já. Gætur reyndar haldið heila þáttum þetta 2010. Já, algjörlega. Já. Áhrif Blikum sko, geðvikt. Þú veist, var það tíminn eða? Hvað er í gangi? Skákumát. Gaman góða máti sko. Ég eiginlega var ekki fylgjast nógu vel mikið með sko. Nei, ég veit það. Það er allt í góðu. Já, þú veist, meira fókusir aðra á, sko. En
Tökum maður eitthvað síðan, tökum maður aðra bráðum. Já, hættum þessu leikþætti. Já. Fleig orð. Já. Leifur, hvað er með fyrsta spurning? Já, fyrsta spurning kvöldsins. Já, hvað er með hana? Herriði, hún kemur frá Unnari Páli, samstarfsfélaga mínum í Landsbankanum. Baldursson, já, þekki hann. Spyr, hvernig fer Valur Káar? Ég held að Káar vinna þetta. Yes, þeir verða að vinna þetta, sko. Ég vonaði líka bara upp á mótið að gera því að þetta mun bara fleyja toppröðinni hálf oft, sko. Já. Er ekki svona úrslita leikur bara fyrir Káar, eða? Jú, ég myndi segja það. Þetta er annarkvort að fara hvað... Áttastigum frá Val eða... Tvöstig. Svo já, ég myndi segja það. Það verður erfitt fyrir Val að vinna... Nei, Káar fyrir að vinna upp það forskott ef það gerist og svo er náttúrulega líka önnur líf í mixinu hana. Að því þú talar önnur líf, þá verðum alltaf með Káar þarna sem tölum að þessum fyrir þátt að hérna, þeir eru að... Þeir flugu hátt í byrjun og voru á radarnum og þvílið talaði um þá, síðan aðeins mistuðu þetta, mistuðu flugið og eru svo aftur komni núna bara upp í toppar þarna, en það er enginn að tala um það. Nei, voru lítið og það virðist enginn að hafa trú á þeim, ég held að það sé bara málið, sko. Já. Þetta er náttúrulega lið sem eru aldrei unnið neitt áður svona í seinni tíð, sko, þeir eru náttúrulega síðast andan hvað var að 89 minni. Já, Gauði Þórðar. Já, Gauði. En af hverju er það samt, en það var verið að tala við, ok, þeir lentu á slæmi runni þarna, svo kom ykkur svona tveir bara, ég horfði á þessu leikinn, það var bara mjög svona ljóti sigra, þannig, þetta var bara, heyrðu, það er Andri Freyr Jónasson. Hann er mætti. Já, það tökur leikur hann. Já, það var leik, en nú, voru að gera? Já, 5 mínútur núna? Já. Ok, ok. Freysen er í, hann allir að taka þig, það er ég, sko. En já, Birki, eins og við tal. Og nú erum við búin að tengja saman, ég held þetta sé þriði sigurleikunum, er ég byrla, kannski er ég byrla. Já, Káa, já, ég er ekki alveg með hún, annar eða þrið. Unnu, náttúrulega mjög gott sem voru finna, ég held þetta sé... Já, en menn tala um það hérna, að þeir eigi ekki, menn hafi ekki trúið þeim, hvernig horfir þetta við ykkur, strákar? Ég held þeir geta alveg náð Evrópu, þeir geta ekki unni titil, nei, ég þar. Evrópa er bara... Það er vissulega bara 2-3 sæti. Já. En ég sé Káa líkalega fyrir mér sem lið sem að geta unni bikarinn því að þeir eru ótrúlega massífir. Já. Það er ótrúlega erfitt að skora þeim. Já. Svo svona í one-off leikjum, sko, þá geta þeir ná frábærum úrslitum, sko, á móti sem stærri liðum. Já, þeir eru... Tökum aðeins líka hennan Hendrix farsa. Já. Það er enn eitt dæmið sem maður svona, ok, þeir eru... Eitt besti leikmaður þeirra er bara að koma heim frá. Já. Við blíka þekki það ágætlega að það. Og F.A. yngri þekki að... Það vil alltaf koma good shit heim, sko, hvað það hefur. F.A. yngri þekki að líka, sko. Já. Þetta er náttúrulega svolítið sérstætt, sko. Og þú veist, ég eiginlega skil ekki í Káa að hafa tekið hann, sko. Addi náttúrulega þekki hann aðeins, sko. Já. Talað saman tungumál á hann, sko, svo hann hugsaði kannski hjálpar það eitthvað til. En þetta kemur náttúrulega bara ekki neitt óvart, sko. Nei. Er hann ekki bara myrkfæln eða þegar að byrja að dimma núna? Það veriðist vera. Það er líklega hóta. Nú þurfum að passa okkur. En fyrsta sem ég hugsaði hér... Sveinn, nú er hann að hóta hérna. Nú er Freysarinn ekki samt. Nei, hann er brjálaður undir mikið, ég fæði að heyra á morgun. Hann er að hóta hérna gafli. Við erum að stoppa hann og koma að kalla upp til leiðinni. Fílað. Sveinn hérna, hann. Lokum á þetta. Já. Ok, já, hvar voru sko, málið það leika, ef að Káar vinnur Val á morgun, ok, Hendrix er bara, smá pabba kannski, þarna, ef við tökum sko, ef að Káar vinnur Val, þá verða Blikar Íslandsmeistarar að vinna rest. Já, það er nú bara þannig, er ég að Val eftir heima líka, búnir með Káar, búnir með Káar, búnir með Væs. Svo þetta lítur alveg ágætlega út fyrir Blika núna, en ég er náttúrulega einn neikvæðast í Blika á landinu, sko. Ég hef enga trú að mér vinna þetta, en þú veist, ég hef þess að trú á þeim eða fatti hvað ég meina. Hvort þetta er neikværi Blíki eða Búlari? Blíki, miklu. Og ég er líka miklu meiri Blíki heldur en ég Búlari, sko, alveg miklu, sko. Ég held að það væri ekki hægt að vera Búlari nefn að vera bara fara veikur, sko. Já, við bræðir erum einhvern veginn frekar rólegir, sko. Já. Og það hefur nú bara sagt við okkur oft, sko. Já. Við erum ekkert ómikið æs okkur, sko. Nei. Vist, fyrir mér, þetta hljóma skringilega, þá er þetta bara gaur í Englandi sem að þekkir ekki neitt, já, sko. Einmitt, já. Ég hugsa halda, sem er sér vitlaus að pæla í svona, sko. Já, ég veit að eru samfélagir að hrista hausinn. Já, já, alveg klart, sko. Heri, ég ætla aðeins að rugli í honum hérna. Já. Mættu með drottningunum þessu upp. En mér langaði svona til þess að slúta Káa, þú talaðir um að, hérna, menn hefði ekki trúið og bara potta ekki til þess að klára þetta. Ég er alveg sammála því. En að vera með Arnar í brúnni, gefur þeim helling og ég ætla að taka núna bara stærsta teikældi sem ég teki í Tjásið Dark allan að fótbolltalega og segja bara að margir fótbolltathjálfarar í efstu deild af Íslandi
eru miklu meiri trallarar heldur en fótboltaþjálfarar sko. Já, ég fatta hvað þú meinar. Eins og hverjir? Viltu nöfn? Já. Ég getur ekki bara góð. Jú, mér finnst til dæmis, hérna fyrirandi Breiðablik stjálfari sem tók við Óskarum, eða mér finnst ég held að stigsmunurinn sem að leikmenn urðu fyrir þar bara í klefanum og í fyrir leik og undirbúningsvinna og allt það. Menn, þetta eru tveir menn sem eru ekki að sinna neinu öðru starfi, eru þarna mæta klukkan 8, fara heim klukkan 4. Eftir núna tala Óskar og... Óskar og Dóra. Já, Óskar og Dóra, já. Svo getur líka tekið Arda Gullungs og fleiri sko. Já, já. Já, og Sigga Höskulds og bara, hann er styrta þegar þarna sko, hann er að sinna öllu heila klappinu. Ég verð samt að setja virðingarafnið á Gústa Gylfa sko. Maðurinn var ekkit eðlilega nálægt málmið sko. Sko, ég sé alltaf Gústa Gylfa, það sem hann gerir hann vel, hann heldur upp í stemmingu í hópnum. Já. Hann einhvern veginn oft nærði besta út úr sínum bestu leikmönnum, til dæmis eins og Mikkelsen og Aroni Bjarna. Já. Og hann svona gefur mönnum svolítið frjálsræði sko. Mm-hmm. Svo að hann styrkleika liggja bara öðrum sviðum sko. Já. En ég vill náttúrulega í Breiðablik hafa þjálfari eins og Óskar og Dóri sem bara leggja líf og sál sín í þetta og erum identity og svona svolítið koncept í gangi þegar vilja spila ungu leikmönnum. Mm-hmm. Og þeir eru alveg til í að selja leikmenn út bara gegn því að fá bara aðra leikmenn inn sem að þeir eru búin að skáta. Gústi reyndi að selja helling út reyndi. Gústi seldi líka helling út sko. Hann gerði það. Þetta talt með að Gústa Gylfa þetta. Nei, ég bara af því að það er svo rosalega oft. Ég hef ekki þetta, ég elska Óskar sko. Ég bara að mér rosalega oft tala illa Gústa sko. Ég svona ekki vænt Gústa mig. Hann skákaði aftur. Skákaði mig aftur. Já, já, hann er hann. En ætlaði að fara að drepa. Kannski eru að fara fljótt inn í þetta, samt bara að spyrja þig. Andri búin að vera að læra heima. Hvað er í gangi þarna? Er mótni? Já. Ég segist á þætti að hún var ekki mikið press í hann. Þá spáði Tom stöðunni bara eins og hún var í töflunum þá. Valur 1, Vikes 2, Blix 3 og KR 4. Þetta ósammála sögðu það? Ég held að vera Valur 1, Breiðablik 2, KR 3. Já. Mikið runnar það. Já. Mér finnst KR eitthvað bara að bæta sem einhverju leiknum og eins og þau sáum með Víkingi gerð, það þarf bara svo lítið til hjá þeim svo bara, þú veist, það muni svakel á þeim sko, bara, þú veist, Nikola Hansen át bara, það bara, þú veist, sísunni er bara í vaskinn sko. Hansen hefði skorað úr sitt þessum helgi. Já, já, alveg pottjétt sko, með að við bara stuðið sem hann er í og sjálfstöðið sem hann er með sko. Já. Það er svolítið hann ekki sko. Það er afturskák, hann er að tala. Það er afturskák, hann er að ruggla vel í mig. Það er lítið eftir líka. Hjá þér, ekki honum sko. Veitir hvað eru við? Lengst hæri. Hanna ég. Já, þarna. Og maður alltaf séu utan á kattinum og gleypum hann sko. Heyrðu, hann var búin að hugsa hennar leik fram í tímann sko. Dröpum við biskupin hans. Já. En... Veitir hvað eru við? Hérna. Hanna, Kávar vinnur Val? Já, ég held hann. Ok. Þeir hafa líka bara upplugir á móti en bara síðustu ár sko. Mm-hmm. Mjög upplugir sko. Og Valsara hafa nú inn eitt leik í fyrra sko. Þetta, ég er smá poppa núna, ég er núna út á tíma, bara hefði ekki, ég held sér bara búið núna, sko. Já, það er ekki, og, já. Jæja, Freysari, vel gert. Vel gert, Freysari. Taldi alls vel. Já, hann gerði vel, sko, hann hefur greinlega búin að bæta sig. Já, hann líka kom allir til á vellinu líka og skoraði sínasta leik. Já, og... algjörlega. Gaman að... Ég hef alltaf verið hrifin á hann eins og leikmanni, sko, þetta er svona, svolítið nýja gamla skólanum. Hann er bara mættur inn í boxi að skora. Já. Ég var líka ánægð með fótbolta.net, þeir tóku og rosa honum vel sko. Andra Flandri kallar hann. Hann var aðeins komin út að kanta þarna í sumar og ég var ekki alveg að fíla hann sko, til þess að móti gróttu. Nei, en ég reyndar, Andri er náttúrulega einn af mínu bestu vinur, en Bakari er ekkert eðlilega góður í eldhúsinu sko. Á, nei, svakalur og bara svona skemmtileg típa. Já, sko. Frábær, bara, ég hefst því, hann mætti hérna út að gróttu vel þessum daginn sko. Ég sá hann Þetta er svolítið svona að það er svona smá kvami kví í honum, hann er til í að vera með takta svona manga gæði líka sko. Þeir eru mættir til að, þú veist, hafa gaman að þessu og bara setja upp ykkur sjó sko. Já. Það er svolítið hannig. Hljómar þessu heldig og blanda, hvað er þið að esku bara? Já, ok. En við vorum með topparotuna, það var ég sagði að Valur eitt, ég held að Valur vinna þetta. Því að þeir eru bara að hafa reynsluna og bara Heimi Guðjóns kann að vinna titla sko. Það er ekkert flóknar að það sko. Nei. En auðvitað vona ég að blika þetta vinna þetta sko. En hvað finnst þér sko? Nú var ég rífastandi að við, ég var að leiknum með pabbi mínum í gær og hann var að segja sko, við vinnum aldrei en að heldist málmæðin í Breiðablik sko, og þá segja, hann segja til leikinn sko, náttúrulega Keflavíkurleikurinn, hann svíður náttúrulega ennþá meira núna eftir úrslitin í gær sko. Klárt mál. En segjum sem svo að, bara burt sér frá hvort að Breiðablikurinn Aberdeen eða ekki, við erum strax fyrir konar meiri tekjur í kassaföndinu öllu í Pepsi,
hver er samt alvöru vinnerinn? Er það það Valur eða vinna deildina er að við að komast lengra í Evrópu? Ég myndi segja Valur. Já. Já. Ég myndi segja að Evrópukeppnin væri bara bónus sko, en auðvitað fjárhagslega sé er hún mögnuð sko. Já. Bara upp á bara að fá tekjurinn í klúbinn sko. Já. Svo ég myndi klálega að segja það. Valur vinnur svo dollu sko. En þetta líka veltir upp svolítið spurninginu með rekstra módelum á félögum sko. Já. Eins og með Val, þá þeim er skýtsam þessa peninga. Þeir eru að segja Þeir eru að eyða sem peningum til að sækja titilinn sko. Það er rétt. En það er breiðabli kannski. En það er gott að við erum að kella þetta. Ég hef oft pælt í þessu. Þarna af því að Óskar langar örugglega helst að gera bæði, hann langar bæði að vinna titla og vera skilja leikmenn út í atvinnumennsku og vera að kaupa uppalda leikmenn. Já. Er eitthvað lið bara í heiminum sem gerir þetta? Sem að getur gert bæði? Ajax. Já. Þeir eru reyndar aðeins búin að hækka svona meðalaldurinn á liðinu núna upp á síkastíð. Red Bull Salzburg. Portugalska liðið gera þetta. Já. Okay, já. Það eru svona, já, það er ekki svona spila öðru grundvelli sko. Heims, eða svona, þú myndir aldrei sjá þetta kannski í topp 3. Nei, já, sko. Búa lítið í topp 5 deildunum. Já. Nei, búa lítið það. En já, eins og, að því við erum að tala um þetta, og Portugal alltaf spila öðru grundvelli sko, að þeir geta sótt fleiri leikmenn, löggjú, hún er öðruvísi að þeim. Já. Við erum með sömu löggjú hér eða ekki, það er engin sérstaklega hömlur. Það er bara ekki meir en þrír utan EU. Já, það er ekki meir en þrír utan EU. Já. En byrju, hvernig er þetta með eins og bossmann á það, þú veist, er þetta ekki þetta því við erum partur af einhverju erfskur löggjöf eða það var þannig í körfunni þeir þurft að ringa til sko? Ég held ekki nei. Af því að þú veist, þrír bossmenn í körfunni er náttúrulega leikbreytir þegar það eru fimmun á vellinum en ellefu manna bolta plus varamenn, það... Algjörlega. Það er ekki jafn mikill leikbreytir og það er líka bara erfiðar að fá góða fótboltamenninga inn heldur en góða körfuboltamenn sko. Það er svolítið hannig. En ef við höldum áfram með blikahotnið hérna, hvernig líst þér hann að leika á fimmtudaginn? Hjá blikunum? Miðja sælega byrjuð fyrir blikaklubbsmeðlum í dag. Ég er bara spenntur sko, ég býst ekkert við neinu sérstöku sko. Það væri alltaf bara trillt að vinna þetta lið bara í einvígi, það væri bara mögnu úrslit og örugglega... Þetta lið betra en Ástría? Já, ég myndi segja það. Já, mér fannst Ástría ekkert betra sko. Nei, þeir eru með skott brána miðinni sem er alltaf bara, þvílíkur reynslubolt og bara kann þetta allt saman, unnið þetta allt saman í Skotlandi. Svo þeir eru með gaur sem heitir Kristján Ramírez fram í og ræðan sko að liða þetta í gær. Gaur sem spila mikið MLS, skora mikið þar sko. Svo þeir eru með hörku liði sko. Já. Óskar sagðir væri hvað, næst besta liði í Skotlandi. Betri Celtic samt. Já, meðan það held ég hart, Celtic er reyndar sko. Slaka það á. Þeir eru í svolítið rebuildi og þeir eru, þú veist, ekkert á spes stað með hvernig þeir hafa alltaf verið sko. Þeir hafa alltaf verið bara langbestir sko. Þetta er smá Mourinho. Sjókn sko. Ég veit ekki hann að segja þetta, ég hugsa hann að við nú ekki vona að þetta færi fjölmjöl úti sko. Ég held að þetta geri það nú ekkert sko. Nei. Þótt að væri nörglega gaman aðeins sko. Já. Kveiki aðeins í stundum mjög Celtic sko. Þannig að þess að peppa aðbyrðir minna sko. Ætlar að völla á fimmtæðin? Nei, ég rekna ekki með því. Nei. Ég held að taka bara tífinni. Ég er mikið bara að taka leikið tífi núna sko. Já. Svo er maður alltaf líka ofta hraunuði mennarna og svo er maður alltaf einu mættur í vippi. Já, það er maður að passa sig sjálfum við maður. Ég segi svona. En mér langar að taka fleiri spurningar. Herri, hvernig finnst ykkur Gambino? Nýtt vín? Minnst það mjög gott. Hví Halldórs mætti hérna fyrir þátt. Með tvo kassa af Gambino. Kóngurinn í The Mike Show. Já. Ásamt kóngurinn í The Mike Show. Heldur betur. Já, bróðum ég keitt í svona kassa um jólinn, hann gaf mér tvær. Já. Þetta er mjög solid vín, sko. Mjög solid vín. Þetta er létt og þægilegt, sko. Það er mjög létt. Ég peppa þetta. Ég er svona aðeins verið að reyna að fikra mig aðeins meir og meirinn í rauðinni, sko. Já. Svona, ég ætla ekki að segja sig ykkur sérfræðingur, en ég er bara svona, en með mína flöskur. Já, einmitt, já. Og það eru ekki dýrar, það eru bara svona ykkur 2-3 skellin. Hver er þinn go-to? Það er Tomasi. Tomasi, Tomasi. Er það ekki vinsælust að rauðinni í ríkinu? Ég held að... Það er alltaf alltaf langmest af því er ég fyrir að kaupa það, sko. Já, ég finn alltaf í efstu hillu. Já, mig grunna það. Starfsmenn ári ég bara að fara í efstu hillu, sko. Já, ég horf ekki að þessi nýr. Nei, við erum í miðjunni, við málarum það, sko. Ég er að dusta ríkið af sjöðan að neð, sko, því miður, sko. Já. Ég finn valjúið, sko. Þú byrðan í gámin fyrir aftan. Hvernig fer það því að horfa á svona marga leiki? Ertu með kettlinga sem kíkja á leikina fyrir þig? ég horfa ekkert alla leiki live sko. Sumarleiki horfi ég bara hellu á kvöldin sko. Já. Og ég jafnvel bara helgar svona þegar ég hef ekkert að gera sko. Nei. Og ég hef oft bara gaman að því að ég hef líka oft gaman að svona, þú veist, rýna í taktík og fleiri hluti sko. Þannig að vara að þjálfa og ég mun alveg stefnaði einn daginn aftur að fara að þjálfa sko. Það er klárt mál, bara hvenar, ég veit það ekki. Já. En þó bara ungur í þjálfun sko. Þú veist, ég myndi segja,
ég væri frekar ungur ennþá til að þjálfa sko. Svo að... Er það stefnan eða? Já, það er svona pælingin með málingunni sko, í framtíðinni. Þú tekur bara virka vel saman. Jú, ég þekki marga atna, þjálfara sem eru innæðamenn líka og eða þú ert með þetta eigi fyrirtæki og getur kannski unnið 5-6 tíma á dag. Eftir með svona góð nafn fyrir okkur? Tryggvi Björnsson hérna, þjálfara þig, Breiðablik. Jú, kóngurinn. Jens Sævarsson, hann er að þjálfara Þrótti. Já. Hann er að málu með mér stundum. Já. Málu saman okkur fyrirtæki. Herr Helgu er semimálari. Hann er semimálari. Davíð Smári er að mála líka. Já. Það er fullt af innamönnum. Svo það er alveg einhverjir sko. Ég getur lofa ykkur því gerðu þessu, Davíð Smári, hann er að dætti þáttinn bráðan. Já. Það verður þáttur. Það verður alveg þáttur, ég lofa ykkur því, það er gaman að spjalla þann mann. Já. En er Siggi Höskulds þín helsta fyrirmynd í þjálfum? Já, auðvitað held ég að hann sé fyrirmynd allra gæja sem ég ekki fyrirl í dag sko. Já, einmitt. Alveg klárt mál sko, hann hefur bara sýnt að þetta er hægt sko, Freyr Alexander auðvitað líka sko. Já. Freyr var í leikni í fyrstu annar deildinu svona upp og niður sko. En Freyr náttúrulega tók bara menntaskólan sinna í KSÍ sko. Já, hann gerði það. Hann er bara, bara húsgagnat í KSÍ. Algjörlega, hann líka var bara klókur í byrjum bara að koma sér inn á Val og vera aðstoðalari og bara var tilbúin að læra sko. Ég held að það sé líka mikilvægt því sem Siggi kom inn á sjálfur sko. Já, Siggi búin að vera dulur að sækja sér reynslu. Við tölum líka aðeins Óskar, hann alltaf, hann var gamall leikmaður og var efnilegur þá hvernig að meiddist nokkuð snemma, eldfljótur og krakkarnir hans báðir, eða sem sagt Emilía og Ori eru bæði virkilega góð sem að kannski ber honum góða söguna sem leikmannið, ég sá hann aldrei sko en menn tala mjög vel um hann. Hætti ekki 29 ára eða? Hætti mjög snemma, ég held að vera fyrr meiri sem. Já, hann var hann, var hann ekki í KR Ströms. Hann fór út snemma og sleit eitthva í Ströms skoðsett. Já, og var ekki samur. En punkturinn minn var sá að bæði Óskar Hrafn og hérna Siggi Höskulds bara taka við góðum efni við í yngjaflokunum. Algjörlega. Og hérna vinna sig upp þar og skapa góða stemningu. Óskar var samt. Það virðist vera eina leiðin. Algjörlega, ég gleymi oft þegar við tölum Óskar og gleymi oft Dóra sko. Já, menn mikið gleyma Dóra því að ég veit bara til þess að Dóri gerir mikið á Breiðablik sko. Já. Og hann er líka einn af þessum gæfum sko. Halldór Árnason náttúrulega ólmu upp alla yngjaflokana. Árni kallast hún var á minn sko. Ég var einmitt líka mikið að þjálfa að skilur sömu flokka og Dóri var með hjá KR sko á sín tíma. Hvort sem var bara 50 flokkur eða 3 flokkur á sín tíma sko. Já. Svo já, þetta er klárlega leiðin fyrir unga þjálfara sko. Já. Alveg klárt mál. Ég held sé ekki máli að fara kannski eitthvað 3-4 deild kannski strax, þú veist, frekar að bíða með það. Er einhver þjálfari sem hefur farið þá leið og neika? Þú dettir í hug ef tökum fljótu bræði. Einhverri prem. Ekki dín. Nei. Hann afna sem var með, ég stóli úr minnuna, sem var með Bournemouth. Eddie Howe. Hann byrjaði frekar neðal og vann sig upp. Já. En ekki Ísland, ég held að sé ekki, eða svona það er voðalega fáur í Íslandi, sko, ég er reynda mikla að trúa einum núna, Jökull Elísabetsson og Breiðablik, því hann er bara fótbolta heili og bara, hann er svolítið líkur Óskar og Dóra. Já, þeir eru góði vinir, hann er Dóri. Hann pælir leikinn alveg svakalega djúpt, sko, ég er mikla að trúa honum, sko, ég er líka að trúa Haraldi Frey Guðmundssyni á Reyni Sangeri, hann alltaf er fyrrum bara atvinnumaður og hann er svolítið að vinna sig upp stígan sko. Ég held að hann mun taka einn daginn við Keflavík og geti gert góð hluti sko. Hann mun pottitt fá að kikka einhvern tímann, hann er hann mikill kóngur á suðinni svona. Já, það eru nokkrir það. Elías Orri spyr, saknar Mike úr Dokna eða sko bara boring? Ég svari bara já. Jú, ég sakna klálega Mike og eru góð félagar. Davíð Snær spyr, fluggar eða kópall? Kópall. Þetta var fljótt svara. Er þetta hérna bara reynslan að tala? Já, bara ég, þú veist, sko, ef þú ert málari þá bara einhvern veginn, þú finnur þína málingu og vinnur með hana og fílar hana, sko. Já. Ég er mest bara unni með bæði Kópal og svo efnir frá Slifflæginu, Bett og Vitritex og fleiri, sko. Já. Ég er bara verið í Slifflæginu og málingu því að kóngurinn á bæði Slifflæginu og málingu, Baldvin, pabbi Hugs Baldvins. Já, pabbi hans. Bliki. Já. Ég er góðan dílum hann. Ef að ég kæmi til því núna á morgun í vinnu, myndirðu, sko, ég er búin að heyra það, góðu vinnu minn, hann hérna, pappans á Litalínuna. Já, hann, fyrirtækið. Já, hann er duglugur að hérna, kíkja hann á sumrin, sko, Birgisteinn, mjög góður í handbolta. Og hann sagði það, sko, ef að þú myndir mæta núna, það er sendur beint á kústin. Já. Er það staðan með það? Þú ert fyrst sendur í svona verkefni sem skipta engu máli myndi ég segja. Já, og fæ kannski að skera. Já, og bara að vinna þeins upp sko.
það er ekki þetta henda þær beint á rúlluna og svo ertu bara að sulla pallinni á þessum Guður og Arnari sem smá nóga peningum, sko. Það er bara ekki bóðið, sko. Svo já, þú vinnur þið upp í þessum bara öllu öru, sko. Já, þetta er... Þetta... Ég var að mála mikið, sko, svona... Hvað segir maður, þetta eru svona pípara röru á opnum, svona, þetta er hliðin á orðum maður hækkar og lækkar hitan. Mm-hmm. Ég var mikið í því til að byrja með. Já, einmitt. Mjög leiðilegt, sko. Það er að taka bara heila hæðir og blokkum í því, sko. Þetta er ekkit, maður rúla ekkit upp í efstildi í þjálfun, ekkit frekar en að vera málvara vikunar. Nei, það er bara þannig. Það er að vinna sig upp í öll í þessu lífin, nema að sé bara mega natural talent, sko. Já, ertu með natural talent að mála? Nei. Ég myndi ekki segja það. Ég er ekki verið að henda ykkur listaverk, sko. Nei. Það er örugglega svona náttúrutalendan í þessu, sko. Já. Nú, að þú oft eru kallaðið pensillinn. Mm. Ertu hvað að pensla á striga? Nei, en afna, námið snýst mikið um það. Aha. Já, svona verið að gera svona striga stundum myndir eða bara svona einhvern veginn svona verk, sko. Já. Mjög erfitt að útskýra. Þetta er gert með svona litlum Picasso-penslum og strikpenslum og fleira, sko. Mm-hmm. Soldið, ég myndi segja að þetta verið soldið tilkomstlega, sko. Ok. Já. Þegar þú ert ekki bara að gera þetta og verið út eða inn bara í gissveiki eða út að mála og steypuveiki, sko. Nei. Þá, þú veist, notar þessa pensli ekki neitt, sko. Nei. Öllu frekar að kenna mönnum handtökun og kústur. Algjörlega. Bara fleyja mönnum beint og kústur í náminni. Sjokkir þá. Hver er þinn uppáhaldsskóla í Love Island? Spilir Andri Freyr Jónasson? Nei, er þetta ekki Kristofur Orri? Já, þetta er Kristofur Orri, jú, mikill Love Island maður. Hver er þinn maður í Love Island? Heyrðu, ég er mikill Liam og Millie maður. Ok. Sem eru saman núna. Hvernig vissi Kristofur er... að horfa á þetta? Ég talaði á Twitter, sko. Ok. Já, og ég stundi talaði Noland Twitter, sko. Og það er brasi á þeim núna. Já. En ég vona bara að ná áttu saman. Ég fíla líka enn Tóbi gæjarna. Er það Þetta er svolítið gaur sem er búin að vera með einhverjum sko, fjórum mismunandi stelpum núna í þessari seríu sko. Og hann veit ekkert hvað hann vill sko. Hann er bara mjög steiktur, hann er að spila fótbolt með liðið sem heitir Hashtag United. Já, einmitt, já, ég horf á fyrstu veðnum að það var svo gott að segja, ég er semi-professional football player. Yeah, which team do you play for? Á. Hashtag United. Svo spurði einn stelpan hann sko, hvaða stöðspilur? Það sagði hann, ég er svona vængnum, stundum á bekknum. Svo þetta virkar mjög skemmtileg típa og hann veit ekkert hvað hann vill, sko. En Liam og Millie, ég held með þeim og það eru bara mitt fólk í Lóðanland núna, sko. Mm-hmm. Þau eru mætt í Cutter and Moore, eða ekki? Það er komin aðeins lengra, ég er að horfa á þetta ITV svo ég er komin aðeins lengra en fólk í jafna... Símanum? Og ég vona ég sé ekki spoilanunu, en ef ég er að gera það, er það bara hannig. Já, já. Og þannig að hann er eiginlega búin að svara næst spurningu líka frá freysararnum. Já, hver er þín uppáhaldskona í Lóðanland? Já, Millie líka. Andrew, já, einmitt. Ég er bara í team Liam og Millie, sko. Fyrst þú búin að tvítum þetta, ertu búin að vera aðdáandi lengi eða? Já, ég datt svona inn almennlega í 50 seríu. Það er 700 núna. Menn tala fallið 50 seríu? Já, hún er bara geggjuð, sko, langbest serían og síðan eftir 50 seríu fór ég svona horfa aðeins tilbaka, sko. Mm-hmm. En ekki þetta eitthvað, þú veist, markvist, ég er bara svona kíkt og þætt og þætti, sko. Já. Hver Maður sér drónu með það? Nei, er það 50? Stór körfubolt maður í 50 serju. Kom inn í Casa Amor. Hann er líka bara alvöru atvinnum maður í körfu. Hann hefur spilað sko í Spáni, Greiklandi, Frakklandi og besta liðinu í Bretlandi. Og hann er breskur landsmaður. Böllur sko. Mm. Hann var líka bara svona, úst, vanlega kemur fólk að inn og þú gerir mistök. Úst. Þú ferð að gráta einhvern tíma hann eða þú prjónar yfir því sko. Já. Bara trillist eitthvað. En hann var einhvern veginn bara svalur allan tíman, sko. Já. Það er erfitt að halda mjög. Hann er helt kúlinu, sko. Það koma svo fárónlegar aðstæðurna, án þess að við látum lofa vel að taka við þáttum, sko. En það er, það er erfitt að halda hausum að vera nettur allan tíman, sko. Mm. Ég get alveg tekið undir það. Þá spyr grasarinn, Ágústur Ágústsson. Saknarðu gömlu góðu hjólabrettatímana? Já, ég geri það. Við ekki neða. Ég er alltaf skeitað í alveg 4-5 ár, sko. Já. Með Ágúst Erni. Já. Vinnufélaga þínum og bróður ás mikið. Var hann á hjólabretti? Já, Gústi var svolítið ekki jafn derikind og eiginlega ég á hjólabrettinu, sko. Við vorum mikið á hjólabretti og snjóbretti. Já. Bróður er sem alltaf bara ennþá bara mjög góður á hjólabretti og snjóbretti og þannig sé bara kýrubrættur í dag og svona aðeins mjög leggja þetta til liðar, sko. Mm-hmm. Það var nætna aðeins betri á Íslandi og snjóbretti. Og já, ég gera það. Fóna aðeins að skeita fyrir þrem sumrum, það var mjög gaman, sko. Já. Bara málið var bara að ég kom með gamla skrokk og bara, veist, ég datt og ég myndi mig bara. Þegar maður datt í gamla dag, þá myndi maður þess ekki neitt, sko. Það er þetta magna, ég skil ekki hvernig, þetta lúkkar svo illa, ég bara, myndi aldrei þóra mér á hjólabretti. En ég sé þess að alveg fyrir mér, þú típan í það. Já. Ertu eitthvað að vinna með, er eitthvað í fataskápnum en þá sem bendir til þess að það hafa verið gamall skeitir? Já, ég er mikið í karat. Já. Og ég er stundum í stúsi.
Okay. Svona ein og ein af Stussy Flík sko. Fíla það alltaf sko. En karatí mikill karatmaður. Gleymi því aldrei þegar ég sko dró mömmu með mér niður í smass á sínum tíma. Það var þegar menn voru allir með bara sko það var ekki einu svona DeFi, það var shockwave beint upp hérna og svo einhvern veginn upp hérna líka. Mjög skemmtilegt sko. Ég vann einmitt í smass. Þú varst í smass? Ég tók 2 ár þar. Ég var einmitt að vinna með Birni þar, sem var upp á slæginu. Já. Það bara áður en hann var bara frægur sko, rappari. Hann var alltaf að segja mér að væri eitthvað svona smá að segja mér lög og rappa sko, en var ekki búin að gefa henni eitt út á sko. Nei. Hann hefur sannað sem helviti góður rappari. Já, algjörlega, hann er bara einn af þeim besti leikmenn. Já, já, klárt. Textasmiðin er bara... Mér erist hann bestur á Íslandi. Og flæður. Fyrir utan þess að svona gömlu góðu bent og þess að geða sem er eiginlega hættir sko. Já. Mitt. Og Gísli Pálmi náttúrulega líka, má ekki gleyma honum. Nei, hann er nú að, hann sagðist alltaf að taka við leikinn aftur. Hann var ekki út stóri Það var mjög lýsingar á vísi um daginn. Já, já. Það var gaman að segja það sko. Já, svo ég klára hann úr söguna, þá var ég mættur hann í smass sko. Alltaf að vera svo strákarnir í tíundabekki, hvíta vínekkinu sko. Og sem gömlu góðu karat strigabuxum, munið þetta við. Ó, þetta voru geggjað buxur sko. Ég gleymi aldrei, þú veist, ég var í, held ég, já, ég var í 8. bekk og ég sá 18.000 krónur verð með hann. Og þetta er Hvað er mörg á síðan? Ansi mörg, sko. Já, já. Vistu bara... Fá 300 skall dag. Já, já. Það minnst okkur 300 skall dag, en ég hugsaði að ég varð að fá þess. Keipti mér hérna tvennar og borðaði núðlur út mánuðinni, en það erum við að... Já, varstu að vinna með Birni, var hann... Við verðum að taka eina skáp fyrir næstu. Já, tökum hérna. Var hann gilega. Sko, leiðið þú út svona hálftíma að lesa næstu spurningu, sko. Ok, hvað hérna... Eða pensillask. Heyrðu, ég ætla að vera vel aggressífur í þessar skák. Ég man, ég kann eitt tricks sem er mjög aggressíft. Ok. Og ég ætla að negli í það. Tjú vill ég vel á að maður. Mér langar líka komin á með Birni sko, það eru margir... Hann virkar á mig sem svona gæði sem að er... Hann þarf ekki að hafa neitt fyrir að vera töff. Hann er bara töff. Já, hann er svolítið hannig. Hann gæti alveg bara klætt sér einhverjar appisungur og buxur. Og bara netaból, Það er svolítið hannig. Bara partur að við erum ekkert að þykjast. Já. En já, með þú ertu að tefla ætli að Haldur bara áfram. Tekið smá tíma. Þetta er aðeins þægilega en að spjalla þurfa að hugsa sko. Nei mitt. Hvort var heimskulegra? Þú hefst, þú lest. Láta mæta. Ég held að hann hafi verið reiður þegar hann segir þetta. Hann er ennþá einangur. Já, svo ég veit um Já. Mót geta til hver spyr sko. Hvort var heimskulegra? Láta Mike fara rétt fyrir mót með augnablik á sinni tíma var alltaf búin að tapa leik því menn nefnt ekki að æfa og vilti bara hafa gaman og skýt fjallu svo haustið eða verður ekki að láta Mike fara og geta bara í besta falli jafna árangur sinn frá því fyrra með 8 leiki eftir. Ég myndi segja Njarðvík því að sko ég var alltaf formaður augnablik á sinni tíma en ég var samt partur að bara stjórn sem að voru margi menn sko. Þú reyfst ekki ekki? Ég reyf ekki ekki, en ég skal segja ykkur það að ég tók ekki ákvörðuna. Þegar ég var bara 23 ára þarna sko, það voru menn andur sem voru eldri en ég. Máli var náttúrulega bara það sko að þú veist, það voru byrjaðir að mæta sko sexi og æfingu. Já. Og það voru bara, þú veist, menn voru ekki að fíla æfingálagið sem Mike var að setja upp, skilur. Nei, ofharður. Ofharður, en þú veist, hefðu menn fílað það, þá hefðu mögulega bara náð góða morgur í, sko. Var hann, ég elskaði Mike, var hann of yktur með kaliberið á deildinni eða? Nei, ég myndi ekki segja það, þetta er náttúrulega sama deild á augnablikarspil núna og núna æfa er svo brjálæðingar sko. Ok. Hann var kannski bara of yktur fyrir bara svona hópinn sem hann var með, þú veist. Þetta voru bara gaurar sem voru bara leika sér í fótbolta og þú veist, engin með eitthvað skilur mark með að vera eitthvað frábær fótboltaleikmaður sko. Það var meira bara að hafa gaman að þessu sko. Já. Og ég gera það, hann. Nei, þú... Það er líka, sko, að þegar því tölum um til dæmis Óskar Rafn sem kom upp úr, hérna, var það þriðju deildinni? Annari deildinni? Annari. Já, bara að fá menn í annari deildinni og hrífa á svona með sér í markmiði, sko. Þegar strax í annari deildinni þá var þetta bara, þeir eru inn eða úti, sko. Já. Og hann var, og hann duglur bara... Hann losaði leikmenn. Hann losaði leikmenn og sækja leikmenn og bara eða trúir ekki að konceptið, það var bara zero tolerance. Algjörlega. Það er... Það er meirinn að segja það. Það er algjörlega meirinn að segja það, þú veist, enginn að fá krónuborga þarna. Nei. Það hefur reyndir oft verið debita það, ég hef alltaf haldið fram að það sé enginn að fá krónuborga þarna. Ég held að það sé bara hannig, sko. Og þarna, já, fá menn til að bara kaupa það og bara fylgi svo æfingahálagi er bara vel gert hjá þessum strákum, sko. Ég get votta verið það að menn sem eru gróttu þeir eru kallað Sign to Ting, þegar þeir fáið fría samlokur. Já, nokkulega. Það er eiginlega staðan að það.
Mjög ánægði með hafragrautin fyrir æfingar svo álöfðum. Þeir voru sænt ting. Já, við heldum áfram. Elnor Mali spyr. Hörfusnaðar, gat hann eitthvað í knattspyrnu? Hann var ágætur, sko. Svona upp í annan flokk, þá eitthvað svolítið mist hann áhugan á þessu og hann fórilega bara meira að skrifa leikið, sko. Það var alltaf alismæður en var eldra ári, sko, í hörku árgangi, sko. Hann svona, ég myndi segja að það var svona vandamál með hörð. Hann vissi heil aldrei að þjálfvarni hvaða stöðum hann spilaði, sko. Já. Hann spilaði heil bara ástæðar, hann var með ruddalega hærlöp, sko. Já. Gat bombað hann við vinkilinn bara hvað hann sem var, sko. Mm-hmm. En hvort sem hann var kantari, miðjumaður, hafsendjabel, það var aldrei fundin innan almennlega stöðu fyrir hödda, sko. Nei. Var hann snöggur eða? Nei, alls ekki. Okay. Hann var ekki góð skallamaður þrótt fyrir hæði, sko, en hann var með ruddalega hærlöp, sko. Já. Og hann bara, þú veist, setti aldrei neitt metna í þetta, hann var í augnablik svona með mér, þú veist, árin eftir ég var í Hamar, sko. Já. Og hann var bara flottur þar, skilur. En nefndi þessu svona takmarkað, sko. En við spólum smá fram í að, sest, ok, þannig að því að fannst það galinn ákvörðin að láta Mækarn fara frá Njarðvík? Já, mér fannst svolítið skrítið því að hann var líka að fá Einar Orra eins og hann hefur sagt frá hann. Já. Og Einar Orri virtist bara hafa trú á honum og tilbúin að fylgja sem að hann var að segja, sko. Já. Svolítið. En kannski er það þannig að þegar Bjarni Jó laus að þá er erfitt að segja neinum. Algjörlega líka, Bjarni Jó er náttúrulega búið greiðlega lengi Njarðvík og þekki vel til hann, sko. Já, og bara með svarta belti. Já, svona, algjörlega. Sko. En að því að þú talar á top 4, þá verði ég líka að taka bottom 2. Náttúrulega, ég þykist, hvað ertu með þar? Ertu með saman bottom allir? Bottom 2 í Pepsi? Já. Já, ég er með HK og IA. Það er bara þannig, eins og það er núna. Hún getur HK bara að sýna mér eitthvað annað, sko. Já. Ég er svolítið að trúa að ég hák á detti á bara tvekja þyrkjalega rönni eins og þeir hafa gert síðust ár, sko. Já. En það bendir ekki til þessu núna, sko. Hvað er að gerast fyrir hákað? Menn held að þetta væri besta hákaðlega sem það eru upp í. Já. Ég veit það ekki, sko. Bara, hvort þeir hafa ekki styrtliði nóg vel, ég er oft pælt í því, sko. Já. Bara fengi inn einhvern alvöru gæði til með center, sko. Já. Ég held að það sé mögulega vandamálið, sko. Skákaði. Þannig já, HK og IA. Já, HK og IA stað núna. Ég vonast að HK haldur upp í því að sko er oft mikill miskilningur hjá fólki að Blikar hati eitthvað HK, sko. Vistu, jú, það er einhverjum sem að gera það en ég til dæmis ég hata Stjörnuna meira en HK, sko. Já. Miklu meira, sko. Já, það er að byggja sem að hatur það, sko. Já. Það er bara byggt svona ykkur gegnum árin, sko. Stjarnan getur ekki fallið. Nei, ég held bara svona, hvað segir maður, grunnstoðirnar í stjörnunum séu of sterkar svo þeir fallið, sko. Já, já. Þeir munu detta annar rönnið svo þeir gerði fyrir umferðinu og þeir munu bjarga sér, sko. Það er klárt mál. Ég myndi halda svona besta von Skagamanna og hágæðinga sé að þeir byrja að dala, sko, Keflavík eða Leiknis, sko. Já. En nú er Leiknis bara komið. Ég held að Keflavík sé líklega að þeir byrja að dala, sko. Já. Ég held að þeir geta að tapa nokkra leikjum í röð, sko. Þeir eru núna verið að fara tilbaka með hennan. Ég verið að spila eitthvað aggressíð núna. Já, við verðum líka næst að fara í tíminn, skák. Já, þetta er fyrir. Nei, fyrir mínu, ég er allt snöggt fyrir mig. Já. Ég er bara ennþá að þykir um áfram með peðinir eða sko að komin ein mínu, sko. Nú sé ég að Leifur er að skella í hlæðin og fara að koma að síðan. Já, ég er að skella með kúrungleðina, er að koma að síðan, sko. Takk þetta reynu, ég er einn af þeim fáum leikmönnum sem hefur farið bara niður á því með árunum. Já, það er niður. Já, ég byrjaði annar heldinni. Var Ingo Vigur bara... þegar var í hömur? Nei, þannig að fyrra ári var Nonni Kóts, Jóna Allstedt sem við stundum með okkur í Dota fútbol núna. Já. Og svo setna ári var Salífin Porsa og þá hætti ég. Já, nú geti ekki hreyft konginn, hún var að hreyfa biskupi fyrir. Já. Var... Íttu bara á fánan honda. Var bosniski ægin og mikið fyrir? Fánan Sérna, já. Já, og það er bara síkonuna og... Já, já, já. Kelly. Bosniski æginn. Já, eiginlega vandamálum mig og Porsa, sko. Ég þekki Porsa og vel, sko. Ég hef alltaf haldið í framur og þekki þjálfaraðinn og vel. Það var ekkert frábært, sko. Nei. Því að Porsa var, sko, að þjálfara bróða minn helengi. Ok. Og ég var svona bara krakki í kringum það lið og pabbi minn og Porsa voru góði félagar. Og ég og Porsa hefum alltaf haldið sambandi, sko. Mm-hmm. Og ég til dæmis En ég var svolítið svona, ég var ungu þjálfari þarna og ég hafði skoðanir ákveðin að spila fótbolta þarna. Svo að kannski ranta mér, sko. Og ég var ofta debet að það hefði Porsa, sko. Já. Hvað er hæsta level sem hún spila? Það er önnudeild. Já.
Ekki eitthvað svona, þú mátt líka segja Við vorum í toppart í annari deild Þú mátt líka taka mækaran á þetta og segja eitthvað í öðrum eða þriðarflokki, sko Já, þú veist, ég meni verið í Íslamistar örulukjalli, það ekki verið að mesta sem ég áreika í fótbolta Já, besti leikmaður sem að spila með? Það Alfred Fimbo og Jóhann Bergur Hvað, ertu að taka hraðaspurningunum með það? Valega Sorry Það þeir tveir í Sverri Ingi líka Ég var að semja það sko Ég var á elsta ári, þá var Sverri Ingi á yngsta ári og hann var AMC Hann var AMC? Já, bara í hólinni og raðaði mörgum sko Já. Og var bara okkar besti maður sko Já. Og hann alltaf finnur orðið að fara með mestarlok Það var svona 91-92 gangurinn Andri Jóman var líka kominn mikið við mestarhama mm-hmm. Spilaði stundum með okkur Það var Sverri bara Bestur myndi ég segja sko Sæll Ég var einmitt að skoða alveg þessu ótengt og ég afsaka það En ég var að skoða bara einhver hælæðsmynd myndbönd með Marcelo og datt inn á klokka svona tvö í nótt Já, fílaða Ég gerði þessu myndi líka Marcelo? Já Hvernig datt í það? Okay, já, sko Ronaldinho og komin í brassa, Jóka búin ít og algjörum feeling með hann að tánum hana En Marcelo bara ótrúlega góður í fótbolta Alveg bara fárúlega, ég hugsaði bara Þú veist, svona leikmenn, ef þið bara stíga eitthvað vel niður, þá getið dominita eiginlega hvaða stöðu sem easy. Er. Já, easy. Þú sér bara Daniel Alves núna að spila í Brasil, deildinu orðin gamall. Já. Hann er bara að spila í holunni eða bara djúpur á miðinu stjórna leiknum, sko. Svo já, klárt mál. Það mjög gott dæmi. Já, mér finnst líka gott sjá þetta, sko, ef þið hugsi Ólæðinga Skúlasonur, hann var að spila með landsliðinu. Manni fannst hann ekkit verið neitt frábæra boltan. Nei. Hann var bara boss, Já. Bara þú veist, þú náir ekkert á hann boltanum og hann var miklu betri sendingar en allir aðrir og bara mörg svona dæmi, sko. Já. Ég verð að gripa hann að boltan áttar, ég glemd að skrifa hana niður og ég var að mörgum núna. Algjörlega. Kristofur Orri Þórðarson, sonur eins ríkasta manns í Íslandi, hann spyr af hverju er samfélagið alltaf svo mikið að Peppa Thiago? Ég held þeim bara langi ókeðislega mikið hann verið góður Já, við hættum þessum leik þar Tölum Liverpool samfélagið mitt Jesus En Thiago satt vann á þeirra leið á tímabilið sko Var góður undir lokin sko Ég man þegar að koma inn á því fyrsta leik Liverpool 2 Chelsea 0 Ég er Chelsea maður sko Já. Ég hélt að þetta væri bara endurfættur Savi og Iniesta sama Já, ég meina hann var það náttúrulega þegar hann var að stíða upp í Barcelona sko Hann var svolítið svipuð stafmyndið sig og Petri er á núna sko Já Hann var bara mjög ungur og bara menn bara heyrðu þessi tekur við að Savi og Iniesta Það er bara ekkert mál sko, bara næsti maður inn sko Svo náttúrulega meittist hann mikið og fótti bæn munninn með Pep og Þú veistu, jú, hann var náttúrulega besti miðjumar í Evrópu hérna Geggjaður meistaradeildinni 2019 Já. Já, ég verð líka bara skjóta inn í, þú veist Pep kom til Bayern München og sagði það bara einn leikmaður á blaði hennar og ég verð bara að fá Thiago Var það Thiago? Já, og hann var alveg frábær fyrir Bayern München sko undir Pep Já Þannig að Það sem er náttúrulega leiðilegast við hann, þú veist, þú svolítið eins og með allir settur helga í Breiðablík þú getur eiginlega ekki treyst á að hann nái tíu leikjum rauð sko Nei Þú ert að hvíla hennar milli og svolítið stýra álæginu sko Já. Ég er ljótt að segja að þeir eru líka smá svona klappara sko Þú veist, þeir eru svona Snerta boltan og mikið Já Já, en þeir missa bóðið boltan rosalega lítið líka, sko Já, það sem er fyrir. Kostur Já Svo já, þeir eru svolítið svipaða típur, sko Hver er, ok, aftur komin í blikahotni hérna Hver er besta niðan að breyðabrik? Allir heilvis Getum við Já, því að þetta er ógst ærið Ég hef sagt fyrir tveðingum Þá hef ég bara át og sagt bara Oliver Nei, jafna, alls þetta er Helgi Djúpur Já Og Viktor Karl hæra megin fyrir framan Og Kitty Steindórs með honum, myndi ég segja Já Ég myndi líklega að segja Ólega, það búinu, Eða Andri Jóman, kitt út og kant Örglega að segja Alexander Helgi, Viktor Karl, Andri Jóman Ólega þess að geggja er í gert Já Fyrst þetta veltir upp skemmtilegum stein Framlega á KR Miðja plus, strækir Spilum allir bara meitt Besta Allir heilir bara Allir heilir Allir í top shape Miðja plus, kantur og sendur Og það er rétt rangt, sko, ég brjálast eða tökur ekki minn með að steppa geirsinn Já, ég er alltaf bara að taka hann, sko, ég myndi að steppa vinstra megin, Kjartan Henry upp á topp Akkurat Óskar Örn hæra megin, okay. Alltaf sigur hans og ægi í hólinni Svona, þú veist, Pálmi eða hann á Teddy, svo ég kalla hann Káringar til mikið frá hann Myndi vera á djúpir og annarkvort djúpir og ægir og allir fyrir framann Já Þetta myndi ég segja að vera besta, svona Frontline á KR Já, já, þetta er gott frontline sko Fyrst við erum að taka þetta tökum þá líka Kannski ekki hef mikið debat með hinn liðin Nei, við erum alltaf blóðheitir blikar og káleikar sko Já Þannig... Já, ég er nokkuð samanlega þessu Mér langar svo Óskar inn á miðinu og allot á kanti En Óskar og Kitty linka svo vel sko og... En Leifur, þú með skúp? Ég er með skúp Og ég er ekki sem að kela þér Nei
Ég er að vona að við sem fyrst þetta dropa þessu og vona að þetta bara algjörn bull. Og Scoop Dagsins er í búið Elvor Malin sem við komum inn á hann og hans manna í Domus Nova. Domus Nova, ef við komum að sinna þá ákjöli, það er okkar menn. Já. Þeir eru hérna að bjóða frýtt verðmatt í hverju meinasta mánuði. Rétt. Þeir eru flottir, ég reyndar kefti ekki á þeim, ég kefti á Stuðlaberg fastanarsölu sem eru stórir á suðinni svonum. Hittilna vantlega bara tómari að Domus Nova. Já, já, það er í stanning. Það er líka flotti fastanarsölu hana, ég þekki Snorra hana. Já. Hann er með allt upp á tíu sko. Það jú, jú, bara, þú veist, eignirnar eru alla inni á honum sko. Nei, það er svolítið staðan sko. Að alla tekur eða auðlýsæðir sko. En ég held að Keli þurfi bara, hann mun... Já, gott með það. Já, gendur auðvitað þess. Það er Scoop Dagsins er Óskar Hrafn á leiðin í danska boltan. Heyrðu, ángríns, ég var að hugsa þetta í gærkvöldi. Bara þú veist, út af orra. Já, einmitt. Og ég geti alltaf sagt fólki að ég sá spurninguna hennar sko. Ég er svona aðeins á hana. Og þarna... Hann er líklega ekki að fara að lefsa í kása. Nei, en ég var einmitt að hugsa þetta í gær bara, þú veist. Er ekki konan hans úti? Mm-hmm. Og Orri? Mm-hmm. Þau eru úti, já. Og dóttir hans líka. Emil er heima. Já, sem eldri dóttir hans. Já. Og þarna mig grunna, þú veist, hann getur ekki verið á Íslandi þetta endalaust með að strákurinn og fjölskyldan eru úti, sko. Já, gengur vel í stráknum að segja ekki. Já, gengur mjög vel í stráknum. Hann náttúrulega bara raðar inn á njúlingaleganum. Svo ég hugsa að hann gæti alveg fengið eitthvað tjóp úti, sko. Er eitthvað liðið súperleikinn sem er ekki með þjálfara? Nei, það er öll bara ný, hún er bara nýbyrjuð, sko, já. Líka danska bjöldinni, sko. Úff, það væri... Það væri svo gaman að sjá hann taka nokkuð tímabilið viðbútt með Breiðablik. Já, ég held að það sé að góður í vegfæð. Ég held að hann gera það, þú veist kannski 1-2 ár tímabilið viðbútt, sko. Ég vona það allavega. Já. En náttúrulega, þetta er áhugavert. En spurningin frá Elvar Mali kemur í framhald að þessu. Mm. Hver tekur við? Já, hver tekur við ef hann myndi fara? Það er Siggi Höskulds. Hann og Dóri saman. Já, þeir myndi teimi, ekki bara Dóri sem aðfælur. Ég myndi bara fara í svona hálfgert tveggjaþjálfara teimi. Já, já, það hefur alveg virkað. Ég líka bara, þú veist, ég þekki Dóra og Sigga, ég þekki Sigga vissulega betur en Dóra, sko. Ég held að hér geta alveg græjað saman, sko. Já. Já, ég held að líka, það væri líka ákveði svona smá grafund að Dóra finnst mér ef er þið settur sem aðstöðþjálfara aftur, sko. Já. Já, er þið flottir bara saman held ég? Myndi alveg ganga. Það þurfa allir að beðið sem verið góngir að sigga höskuld, sko. Já, menn sína því fulla skilja. Já, ég meina menn beðið sem fyrir honum í skákinu annað en mér, sko. Hér er mér bara að pakka saman. Já, það er ekki að beðið sem ég. Það er bara næsti leikutak. Já, já. Þá spyr Hjörvar Steinn Grétarsson, besti skákmaður Íslands í dag. Mestu vonbrigðin á ferli pensilsins? Í fótboltanum? Já. Það er þú mátti, ef þú ert með eitthvað annað í huga. Nei, það er í fótboltanum, sko. Það er eiginlega, þú veist, ég var afna eitt ár í annar deild, ég átti bara flott tímabil í Hamar. Þú voru mest menn í sitt topparóttu og áttum enda tímabili mjög illa. Og í kjölfari fekk ég svona, því fekk tilbúið að koma á æfingar og til dæmis nokkur liðið sem bara vildu fá mig, sko, bara beint. Hvað stöðu að spila? Vinstribakur. Vinstribak. Þú eru alltaf vinstribak. Svona eldra ári var ég vanalega á miðjunni en yngra ári í vinstribak. Vinstribak eða wingback? Ég var vinstribak bara, já, bara nummer 3, klassísku. Já, það er eiginlega bara svona, hafi ekki gefið eitthvað í liðum sens. Óli Brynjólfs heyrði mér að hann á mig gróttu, til dæmis. Tindasóll heyrði mér á tímabili, mikið að liðum út á landi, vanta átt leikmenn, sko. Já. KF líka, þegar þeir voru hörkuli í annar dildri. Svo já, ég sé eiginlega eftir ég að hafi ekki gefið þessu bara aðeins meiri sens, sko. En þú veist, ég er ekkert að gráta mig í koddan á kvöldin, sko. Ég er alveg rólegur yfir því og þetta var bara gaman í augnablik, sko. Sko, ef ég rýna þessi í fyrir þig, þá rak ég augaði það að þú spilaðir sko í annar deildinni, hann 2011, og þetta eru flestu leikirni sem þú spilar á ferlinum. Já, það er náttúrulega ekki jafn margir leikir í þriðju deild og fjórðu deild á sínum tíma, sko. Nei. En reyndar eru orðin aðeins fleiri leikir í þriðju núna, sko. En punkturinn var kannski sá að þú varst að spila því að verið leikir hlutverk hérna í annar deildinni. Hvað veldur því að tekur, er þetta bara kósi leiðina? Já, svona blanda því og svo var ég bara rosalega mikið að vinna á þessum tíma. Bara að mála, sko. Já. Og náttúrulega svona sumari hjá málurum með svolítið svona sjóara tími, sko. Það var rosalega mikið að gera, sko. Og maður stundum með yfirmenn að gamla skólanum sem að bara, þú veist, maður þetta er bara að vinna, sko. Þú sagði ekki þér að fara að spila með hama. Nei, það var, þú veist, ég var ekkert að fara að spila með, þú veist, augnablik hlunni, sko. Nei. Þeir voru ekkert að gúttir að það eða voru mikið stórt upp í bústa út á landi, sko. Nei. Bara þurftum að klára það. Já. Heyrðu, ég get ekki mála bústa, en ég það var að spila með augnablik. Svo að
þetta var líka bara svona feelingur í augnablik á þessum tíma og það var enginn stress sem maður mista leik, sko. Nei, ok. Það bara kom næsti maður inn og menn ég heldur bara áfram, sko. Já, já. Þá spyr höfðinginn. Besti leikmaður sem þú þjálfaðir í yngri flokkum Blicks? Það er Andri Fannar Baldursson, mjög auðvelt. Já, Bologna eða ekki. Jó. En er það af því að þú veist hvað hann er núna? Nei, það var bara, ég er að hugsa þetta út frá bara hversu góður hann var í yngri flokkum. Já, ok, ok. Því ég meina hann var sko 17 flokki og hann var bestur í aðli í 15 flokki. Já, ok. Það var hann ekki, sko. Hann var 15 flokki yngri ári og hann var langbestur í 15 flokki á landinu, sko. Nei, nei, hann var bara heili, sko. Já. Það var eiginlega magnað við þetta, veist. Hann var lítill og hann var ekkert eitthvað miklu sterkar næsti maður. Hann var bara frábær í fótbolta og hann var ekki þessi gaur sem var skorað mörkin, sko. Hann var bara miðjunni og stjórnaði bara leiknum, sko. Já. Það var svolítið svona, ég myndi segja, uník besti gæðingi sem ég sé í yngjörlokum. Þú veist, vanlega eru bestu gæðir í svona 7, 5, 4 gæðir sem skorað mörkin, sko. Mm-hmm. Hann bara svona stjórnaði leiknum, sko. Hvað sér hann á langt? Ég sé hann spila 2-5 deildum í Evrópu. Það er svolítið. Já, ég meina Bologna er, hann er náttúrulega í top 5 deildi í Evrópu. Er hann búin að spila einhverja leiki? Hann er búin að spila einhverja tæplega 10. Alvöru leiki? Já, í Bologna, kom inn á. Það er svolítið. Byrjaði einn leik í fyrra. Já. Hann er alveg spilari. Og ég sé hann vera bara, ég myndi sé hann spila bara í þokkalega góðu liði í top 5 deildi í Evrópu, sko. Pottet. Ok. Vist það góður. Sáðu líka bara hann kom inn á þarna, inn í liðið. Já. Já, og líka, já, líka, já, það er mitt. Ég sá þú bara hæfi líka nóg. Já, það var eiginlega aðeins stort, já. Svo það er svo besti klóftmál. Ok, ok. Það var að segna spurningin, hún kemur frá bóndarinnum. Já. Þú ert alltaf að laumast í spurningin þegar hún lesi þetta. Það er hann mikil byrt á skjánum við þér. Ég líka að fyndi, sko, kynli sem verið það. Það er fínt að ég veit ekki hvað spurningin er. Hei, ég sá bara Óskar Hafs spurninginu. Jöfulli, maður. Sá að vera ekki áhugavert þarna. Við erum með skúb í þettir á. Já, herru, að spyrir sig í bónd. Hérst þetta góð spurning, því ég veit ekki hverju þetta er. Kom þér á óvart að sjá hversu heimskur Jón Már Ferró var, eða vissirðu það? Þetta er svo fyrli íhá. Já. Hafsend. Já, kom mér smá óvart, já. Nei, nei. Jón Már Ferró er topp náungi, sko, illa skemmtilega gæði. Herðu, let's go! Kemi, þú byrjaði þessu. Ég byrja vel, ég byrja vel. Sækjum. Hugsum aðeins í skákinn núna. Sækjum bókan núna. Jafnilega, hjálpi mér smá svona. Er ég að spila móti ykkur sem ég þekki það? Ég held ekki, það gæst alveg verið, sko. En mér langar að minna það að Gabino að fæst ekki hver sem er. Ég veit að margir velta að verið sem. Og sjá þetta að gefa, sjá þetta kóngin Huga Halldórs. Já, algjörlega. Mætti hérna, þeim sendi hérna bara með kassamaður. Þannig að við myndum hella meiri gælunokar, hann þarf að gera til Njarðvíkur eftir. Já, já, langt bara. Hvað segið þið með drottningurinn hingað? Komdu bara að kalla hann út, riddarum og biskupum. Það eru bara riddarum og biskupum. Já, já. Þau maður putta reglinn komið riddarum og biskupum. Þá ætli ég byrja aðeins meina. Já, segur. Já. Svo er ein endar, ég var að sningin inn í. Riddar út á kanti, líkist aumum fatti. Já. Það hérna. Þannig eru betri sko í, á miðborðum. Það er ekki reytir að það herra. Já, ég skil. Við erum alltaf að reyna að dekka sem flesta reyti. Og aldrei hefur saman leikum um tvisvar. Með þennan inn í miðuna. Aldrei er ekki rétt orð, en já. Hrafnkell, er einhverju að spurti fyrir hálfa ári síðan, herra, þú ert að vera að mæti í eða skák podcast eftir Halldór, þú hefði líklega hlegið. Já, ég hefði líklega líklega hrist hausinn. Alveg klárt ból. Já. En ég er með eitt teik sem er langar að nefna við þig. Myndirðu segja að einhverju leita að Hjörvar hafi búið til? Já, klárt ból. Ég hef alveg hugsað þetta sjálfur líka. Já. Þú veist, hann gefur mér alltaf sensin, sko. Já. Ég veit ekki hvar annars það er fengið hann að sén, sko. En alltaf sénsinn kemur í gegnum það Hjörvar og bróða mínu eru góðinir. Það bróða mín að vita ekki margir. Það var svona einn aðeins sem byrjaði með Hjörvar í Dóttafútból, sko. Það var bara með allir fyrst. Já, bara með fyrst um önnum, sko. Og hann dró mig í þátt eiginlega með sér, þú veist, Hjörvar var að fíla það, sko. Ég átti bara fín á þátt og var svo bara, þú veist, áfram svona inn á milli á Hjörvar. Þangað til ég var orðinn fastur, sko. Einmitt, já. Svo já, Hjörvar alveg klórtmál, sko. Já. Svo er það, við meðum alveg að gefa smá sjá, þú ert með sjónvarstátt. Já. Sem er á Hringbraut. Það er rétt. Og mér finnst alltaf gegg að Hödd er alltaf að segja hvernig hann er í beinni dagskrá. Já. Það er svo við, sér sér dark á þriðjudögum, sko, þarna. Og þið eru með lengi til þeirra. Mhm.
Og ef við tökum smá lengi, ok, fram eru komnir upp. Já, alveg, 100% bara besta liðið sem ég sé í lengi deildinni. Eða það málega? Já, fyrst held, já, og kannski fyrir utan blika liðið sem að Hjörvar voru bróðumir spiluð í 2005. Ég fór alla leikið þá, sko, ég var bótt að segja hérna okkar, þeir voru ekkert eðlilega góðir. Hvað varstu með þarna? Þú varst með Hjörvar Hafliða, þú varst með Árna Kristinn, þú varst með... Þú varst með Petr Potsemski, þú varst með... Sörgja Rækovits? Nei. Þú varst með LR Treinsson, hún varst með Birgir Hrafn Birgisson, hún varst með bróður minn annað líka, já. Gunnar Örn Jónsson. Fóru þið taplisir í gegnum þetta? Já, heldur að unni 15 og gerð 3 í jafntefli. Já. Það voru það náttúrulega bara 18 leikir, sko. Það var rosalegt lið, sko. Kristján Óli náttúrulega, mig ekki gleyma honum. Hugin maður. Hann myndi örgulega að högga mig, ég myndi gleyma honum, sko. Já. Veitum við á hann að gera það? Nei, þú ert að pakka honum saman, sko. Hann á að gera. Já, hann er í paníkinu, sko. Já. Ég er búin að koma honum í þvílíkan bobba hérna, sko. En og hver fyrir með þeim? Er það? Ég held ég bjá að fara með þeim. Albert Brynjar lofaði að það verið tegum síðan og erum þeir, sko. Já. Þeir ekki mér fóð að spila síðan. Ég held þetta verið bara erfitt fyrir þá núna úr þessu, sko. Já. Bara heyrir ekki mér fóð að spila og núna þurfa þeir einhvern veginn að fara að vinna upp fóskoti og spila marga leikja á stöðum tíma, sko. Já. Ég held þetta getur þau bra, sko. Fyrir þá, sko. Hefur þú trú á, þarna, allt verður að fara einu, hefur þú trú á Davíð Smára sem þjálfara? Já, mikla trú á honum. Mér finnst hann líka bara vera með svona svolítið fast mótaða hugmyndafræði. Hver er hugmyndafræði? Hún er bara, myndi ég segja, mjög passív og menn svona kunna sín hlutverk, sko. Er þetta svona... Hann spilar náttúrulega með þriggja hafsættu kerfi með wingbacks. Og... Þessi líkjara við ykkur þjálfara fyrir mig? Í Erlendan? Erlendan? Já. Diego Simone? Diego Simone, það er fucking grótt. Og hann er líka, þú veist, hann er með góða leikmenn fram á því sem að geta klára leiki fyrir hann, sko. En er þetta svona, ég var að spyrja Albert að þessu, hann vildi ekki að þetta væri geggjalið. Uppum pið. Þetta er gott lið, sko. Er þetta gott lið? Já, þetta er gott lið. Og er líka bara, eins og ég segi. Já, leikmenn, mjög góða leikmenn, sko, líka, þú veist, margir eitthvað að tala um að hann sækja alltaf bara, þú veist, leikmenn eins og Albert Brynjar og svona byssur, sko. En hann hefur líka gert vel í að sækja til þess Hákon Inga úr Kára, Arnleif Hjörleifsson úr Kára líka, Þórarap Þórusson úr Örumlöki Víkings, Áski Frankúst, hann hefur náttúrulega verið svona gæðin sem er svolítið leitt þetta verkefni, og hann hefur alltaf verið þarna. Held ég eini sem er ennþá þarna síðan er byrjuðu, sko. En ertu sammála Alberti eða sé rétt með þetta hjá honum að budgetlega sé eftir kvortringir eru mid-table? Já, ég myndi segja það. Já, ok. Því að það eru mörgli í fyrstild sem er að setja meiri pening í dýnum í en við höldum. Já, ég og ég veit að til dæmis útlendingar þetta kvortringir eru ekki dýrir, sko. Nei. Nei. Þeir eru bara frekar ódýrir, sko. Merkilegt, er það... Já, bara hvernig er segja þess að flott útlendingar, sko. Þetta voru mjög flottir útlendingar sem mjög sútu. Mjög gert. Konar og konir og félagar. Passaðu riddariðin, hann að herra minn. Mér langaði að koma inn að eitt. Geði mér leikmannina, máttu gefa mér einn og máttu gefa mér þrjá. Því að fitnessport mínir menn þar, já. Þá langaði að vita. Hver eru búin að vera í besta standin í sumar? Í pensildinni? Já. Það mátt bara vera íslenska boltanum. Heldur sem bestu. Íslenska boltanum. Ísak Snær er ofalega á blaðið með, sko. Já, ertu að meina á svona hlaupalega séð okay. Eða bara svona... Það mátt bara velja. Hann er alltaf bara í... Hann er fitnessport leikmaður leiktíðanum fyrir mér, sko. En ég voru að spura þig, sko. Ég myndi segja Viktor Karl. Já, já. Svakal hlaupið getið í honum. Július Magnússon, fyrst mér í mjög góðu standur líka. Já, já. Í Víking Reykjavík. Og ég svona reyna vel ekki alla úr sömu liðum, sko, það er frekar leiðilegt. Já, já. Og einhver úr Leikni. Leikni er náttúrulega. Sævar allir. Já, og Sævar er hörkustandi, þannig sé nú svolítið svona Pótser hengur frammi og veist, hann pressa samt og er öflugur, sko. Já. Já, setjum þetta Sævar bara. Sævar, já. Ég er búin að vera að ræða þess við Júla, sko, og hann er mikið að vinna með Ripperinn. Já, ég trúi því. Já. Frá fitnessport og hérna er mjög ánægð með hann. Þú er ekki gæðir en þú er oftast. En hérna, hann líka með kreatinni en það er meira off-season, sko. Já. Það er að valið það að meira leiktíð. En þá er nú eiginlega bara komið að uppáhaldsliðinu mínu var hann að hinga til. Já, gotum að. Það eru hraðaspurningar. Já, fíla. Ertu klárað það? Já, ég held að það er sér auðvöldari svona að skáka, sko. En ég voru bara kynna líka að lesa. Ég er bara, sko. Ég er ekki búin að lesa. Ég sá eina. Ég sá eina á hann og hann allt við. Á ég þá að dempaði maður og mögurstu dempaði það? Enna? Nei, þetta er hrókur. Skákaði með drottningunni þeirna. Á, hérna. Nei, þetta er biskup. Á, hérna myrjum við. Nei, þetta er kóngurinn. Vá, ég er í ruglinu. Alveg út á kant. Alveg út á kant. Hanna. Og
svo drepir að biskupi næst. En nú lokum við að hraða spurningunum og það er í bóðið Mótíf. Hérna, styttist í tjensinu að dart eru þarna. Heldur betur, Keli, þú ert í áskrift þar. Já, ég er til eina. Má ég nota hann í vinnunni eða sulla máling á hann? Þú verður að nota hann í vinnunni. Og þú, ég vil sjá þig sko, ég vil sjá þig gera. Ég hafði það þannig, það er þetta þú að málinga. Já, okay. já, málinga verða þér sko. Það eru líka með sóluvörð sko. Já, ok. Sólugeislun ná gegnum þig. Ég peppa. Hvaða málinga verða eftir í dag, eitthvað, hlusta eitthvað útdörfni? Já. Sólvari í málingunni, er það ekki í öllu málingum með það? Jú, ég held það sko. Já. Þetta eru bara svona svolítið eins og vera allar fasteignasölur landsins segja sig frítt verðmann sko. Það er allir með það. Hvað það er dútið sem skoð sko. Sorry, ég er normali. Minn maður alltaf. Nei, já, hérna. Já, svo sko, svo vil ég fá munnlegt lofa frá þér í þættinu kvöld. Að ég vil sjá þig, þegar þú ert komin á hliðlínuna í efstu deild. Það er hún eða þá, já. Vel slett. Já. Og sért með hann hliðlinni vinkar. Helst að sjáist ekki í logo okkar lengur. Já, verðum hann aftur á bak bara. Já. Það er þetta nett. Nei, hún á að snúa fram en það er bara að vera slett yfir öllu saman. Nei, ég ekki. Tilbaka. Biskur, þannig já. Ansi gott, ansi gott. Já, þú ég er með hann í rimlunum, sko. Þú treystir, já, en mótíf bara svo ég kom rétt inn á það. Þá eru þeir með virkilega flotta vörur. Þeir geta, sem sagt, mert vörna einar. Og þeir eru með mjög flotta gæfverur fyrir lítil sem stór fyrirtæki, einstaklinga. Ég var mjög hissa þegar þeir byrjaði að styrkja okkur og ég rendi í gegnum síðan þeirra. Þetta eru bara, þetta eru gjafir sem ég myndi kaupa fyrir alla fjölskyldur um jólun og mun koma til með að gera. Ég hef nú reyndar aldrei hissa þegar einhver vill styrkja okkur undar. Nei, það fá allir tjess að þetta dart eru frá mér í jólun. Er þetta vill að segja á mig? Nei, þetta var gæður. Hei. Þetta fara að líta ansi vel út. Já. Það verður gaman Keli, að sækja. Pensill eru að hitna það, ekki. Sækja þrjá punkta henni í lokin. Já. Hann er komin í panik, sko. Ég á meiri tíma en hann, sko. Nei, hún er minni tíma. Já, minni tíma, já. Ég átti meiri áðan. Djöfis. Ok, alltaf leið. Þetta er auðvitað fótboltaferðin. Mm. Hérna, gæðin bara aukast auga. Það er ég. Þetta er bara einbyttað að skókinni, sko. Já, klálega. Það er líka að þú getur mynda langa feril þar, sko. Já, mynda. Þetta er eiginlega að vera að búa í fótboltanum, sko. Já. Ertu múin að leika skólahillina? Nei, ég myndi ekki segja það, sko. En ég held ég fari frekar að leika minni fjórðildinu næst. En smárin, eða? Já, og ég reikna með smárinum, sko. Já. Það var gaman hær í fyrra, bara ég handabrotnaði, sko. Hrókur AD1. Nei, hrókur lengst til hægri. Þessi hrókur, hótaði drottningur hans. Já. Já. Solid. Ég bara, nei, handabrotnaði, ég olnbogabrotnaði fyrra, meint ég. Já. Og var rúa lítið með þetta, sko. Gastu ekki að mála þá það? Heyrðu, ég gat ekki málaði tvær ykkur, svo notaði ég bara vinstri endur eftir það, sko. Já, já. Það er byggt á vinstri, maður. Jafnfættur, jafnfættur. Ég verð að gefa Kela sem að sjá það, því ég hef aldrei hlegið mikið á ævinni og þegar að Hafliða var að tala um þetta þegar voru búin í Janssen. Já. Þú ert geggjaleik, þú skuggaleik. Hvernig var þetta aftur? Það var, já, leifur, hvernig var leik? Ok, sko, nú ætlum við að skákan og ég ætla ek Það er einhver leikmæl, já, segjur eftir, beint í hann. Beint í hann. Hörru. Ég veit það, nú er hann bara einn leik og svo áttu sturlaðan leik eftir. Já, er ekki hérna. Já, ég ætla að bíða með þessu sögur hann eftir. Segjur biskupinn, skákuð og kvöldur. Sko, pensillinn er að fara. Já, veistu, þetta er rúa, ég elska þegar að menn endi þetta á. Þegar við tölum við fatt þessu. Við erum svo góðan döðvíu, bara svo sé, fara ekki á milli mála, þá vorum við að tala á skákborðinni, sko. Þegar við kynntum allir leik saman. Og hann getur ekkert gert. Hann á bara eitt leik. Ok, og núna, Leifur, passa þig. Nú er bisk. Skáku drottningur. Nei. Sem er hérna kóngin. Á hérna. Nei, biskupin. Ég hef kónginum. Efst uppi. Á hérna. Já, hérna. Sáðu, það er skemmtilega við. Nei, býtu, ef þú færi biskupin, sama hvert þú ferir hann, þá er skáku á kónginum. Já, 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 ég skil. Þannig að ef við getum hóta bara besta kallinum hans, óaksagt skák, þá er það heldig gott. Hvernig getur hóta drottningur hans? Með biskunum hérna. Nei, þetta er hrókurinn. Ah, þetta er hrókurinn, ég ruglis alltaf saman maður, hérna. Nei. Ég rekst í það. En já, en hann þorir ekki að gera neitt, ég á þennan hérna inni, sko. Býtu, biskupin er hvar? Hjá kónginum, elskunum. Já, já, hafna, hann er hafna, hann er hafna. Ég ruglis alltaf saman maður. Já, já, alltaf. En þetta er ekki búið, sko. Nei. Alls ekki. Núna er hann bara svona, hvað er hann að gera hafna? Já, og þá hringdi þú í yfirmanna þinn og sagðir hann hélt yfirmanna var að hringja að taka Janssen kortið og það segir þú, hvað er helvítis basl? Á, gott. Hrókudrepur, dreptur á þingra. Á, já, dreptur á.
Hvað er helviti spast? Þú hefði getað unnið í tveim lengi. Já, það hefði ekki. En ég er samt með hann, sko. Já, með hann hverfuna, sko. Ég bara rakst í gæjan hann, sko. Þetta er samt út en þá með hann, sko. Já, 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 hann er að falla tíma hann, sko. Já. Nei, við gotum með allavega fyrstur aðspurninguna. Já, gotum með það. Mér langar að... Vil ég klára það? Já, það er bara fimm mínútur eftir, sko. Það er það, ok, nú ertu frábæra leik. Já, Riddarnas, með peri. Já, já, já. Þú ertu að fara að líta ansefil út. Bassa, þetta ekki svona TV út og að svænt að ég hafi klikkað þarna. Jú, jú, þetta var... Ég vona að fórsir bara að... Nei, ok, það er eiginlega samkvæmt að þú veist að hóra og vel líklega veist að hóra hvað þú skeist það er. Ég veit að margar... Ég veri sér, ég ætla að færa hann hingað, sko. Þú verður eiginlega Markastjörun slefaði smá þegar hann sá þetta, sko, þegar hann er að búið til TikTok-klippunar. Þetta er mjög áhersvönd fyrir það, sko. Já. Hvað með að hóta þess með það? Nei, þú ert ekki að hóta henni með þess. Nei, það ekki. Íttu bara eitthvað reit sem er ekki, þú veist, já, þannig bara eitthvað, já, íttu. Eða, veist, nei, sorry. Leifur, skilur hvað við, skilur. Já, já. Þannig að hann hinga bara. Já, þú veist, það getur ekkert gert úr þessu. Okay, núna áttu Biskupin er hérna. Já. Og, nei. Jó, ekki. Jó, leiðum er að gera það. Það er eiginlega meira beauty að ég vinni með eitthvað ruggli. Það er hættur rétt, sorry. Leiður, hættum. Já, stem þig. Áfyrirgjöfi. Er ég ætli upp með hennan? Og fæ ég annan eða? Já, hann drepið hann. Hann drepið mig, sko, en... Hann partur að bráða hennum, sko. Og bráða hennum, sko. Já, upp með þetta. Upp með hennan. Já, já. Og ferjum við hann til hæri, sko. Okay. Like it. Og framfærðan hjá Kela á 90 mínútum eru eftir hálfa ótrúlega hérna? Nei, ekki, þá drepum við ykkur sem er báðir. Já, þú vilt græða peðans. Drepstu bara peðans? Drep peðans bara, já. Nei! Keli! Nei! Þú slettir allir málinguna þarna, sko. Þú fór út allt. Þarna kom sko aðdýlisbresturinn minn, sko. Ég sá bara fyrsta manninn og drap hann. Heyrðu, við verðum að treysta okkur kraftverk núna, sko. Já, það ekki? Jó, þetta er svona... Þetta er alveg búið. Þetta er, þú getur eiginlega eitt að fá hana. Ég trúi sig ekki búin að vinna. Mér langar eiginlega að vinda mér í hraðaspurningar núna því sem komið þér, sko. Já, gottum við það. Æ, hérna... Ok, ertu klárað það? Já. Hraðaspurningar er búið mótíf. Uppáhaldsmatur þinn? Uppáhaldsmatur er... Hakkspæti. Mjög gott hakk og spæði. Ok. Það er veisla. Birgir á eiginlega næst spurningu. Hún er, ef þú væri skákmaður, hvaða skákmaður værir? Ég væri... Kannski lýsir því aðeins fyrir hún. Ingi Þór Hafdísarsson. Já, ok, ef þú væri persóna. Já. En ef þú væri sko, ef við tökum skákmaður. Já, meina skákmaður, auðvitað. Ok, biskupinn, hann er vel hraður og direkt. Riddarinn er meira svona stutt spil, góð yfirsýn, ekki mikil yfirferð. Hrókurinn. Hann er svona basic svona kantari. Drottningin er meira bara svona eins og... Hvað er drottningin leifur? Hún er bara... Sko... Drottningin er hérna... Hún er hérna... Hún er mjög tæknilega góð. Já. Ég sem hún bara góð í öllu. Já, hún er tæknilega góð. Fysikali ekki nú... Ekki alveg nógu sterk, sko. Ég heldur þetta að höfum alltaf bara verið með biskup réttar og hrókin. Já, við höfum ekki verið með drottninguna. Af því að það myndi allir velja drottninguna og kóngin, skilja. Já, drottningur og kóngurinn er eiginlega hagskallar. Varstu hraður? Nei. Varstu ekki hraður? Ég var ekki snöggur. Nei. Kemur á óvart. Ég var svona... Ég var ekki hægur en ég var ekki snöggur. Nei. Ég var svona mitt og milli myndi ég að segja. Varstu kvíkur? Já, ég var góður svona á fyrstu metrunum, sko. En ég var ekkert einhver svona sprengja, sko. Bara alls ekki. Hvað er þitt take á hvenær leikmenn er að fara út? Þó að sé ekki ein þumalbönd regla, ég veit það. Það hefur náttúrulega sannað sig að okkar bestu leikmenn þeir eru að fara allir út mjög snemma, sko, fyrir utan kannski alveg fyrir Fimboða. Jóberg. Okkar allra bestu leikmenn. Jóberg fór út snemma, 18 ára. Já, ok, já, ok. Ég er að tala um hann ekki. Já. Árún Einar út snemma, Gilli út snemma. Kolli út snemma. Já, Kolli út snemma. En svo getum við nett ódælindi dæmi. Já, en ég er, þú veist, það er bara persónabundið, sko. Bara rosalega, sko, líka bara hvort að, þú veist, liðið og konceptið make sense. Nú ert þú eignast strák. Segjum að hann sé 18 ára. Og hann er að rafaði minn í öðrum flokki, hann er að fá sens í meistara. Já. Og það er lið í Svíþjóð sem vill fá hann til að æfa með varaliðinu.
Já. En FH og Breiðablik og Valur er líka bjóðan samling. Mm. Hvað segir hann að gera? Sko, það var eitthvað plan fyrir hann í sænska liðinu. Já. Spilum við varlegin eitt ár og svo að þú myndi að koma inn í meistaraflokkshópinn. Þá myndi ég bara segja honum að hugsa þetta sjálfur, skilur við. Mm. Það er aldrei taka ákvörðun fyrir hann, sko. Nei. Ég tappa, ég vann næstu. Er draumascenarið þó að þú sért að þjála á blikana og sért að fara út síðan að þjála til Svíþjóður með honum? Já. Nei, þú veist, er þetta að segja þetta núna, sko. Því að þjála á blikana er náttúrulega langu vegur, sko. En jú, ætlaði, það var ekki bara draumurinn. Klartmál. Það var allavega, En Birki, ég verði miður að ríf brauða hérna. Sorry. Við erum í hraðaspurningum. Æ, fyrir ekki, ég ekki hröðum nú. Þetta raukt á þig. Já. Og hérna, við höldum áfram. Flottasta treyja sem þú sé á velli. Inter, nýjasta. Já, hún er geggjð. Hún er geðig. Þetta er svona, svo svalast sem ég sé. Mér á Dortmund líka þarna svörtu treyjurnar, all black, munettar. Sjúkar, sko. Já. Sammála því, ok. Besti leikmaður allra tíma. Messi. Já. Það var skemmtileg. Besti leikmaður sem þú spila með? Það komið ekki fram á hann. Jú. Jóhann Berg og Alfred Finnboga. Breytið þið á besti leikmaður sem þú spila á móti? Og mátt líka bara velja einn. Spila á móti? Ok, þú voru velja Jóhann Berg og Alfred Finnboga. Rétt. Jóhann Berg. Jóhann Berg, ok. Já. Og besti leikmaður sem spila á móti? Spila á móti? Kolbeinn Sigþórsson. Ok, með, þú veist, Kolbeinn Sigþórsson og Jóhann Berg. Spilaði á mótunum í þriðja rétt ára hann fór út, sko, hann var ekkert eðlilega góður, sko. Hvað heldur þú að þessi leikmenn hefði lág langt eða ekki meist? Í hvaða kaliber voru þið þegar þú spilaði á móti meðslega? Sko. Þú vorst að taka Jóhann Berg fram yfir Alfreð. Mm. Alfreð hefur náttúrulega eiginlega ekki meist, en Jóhann Berg hefur bara að spila á hárið löpp allir sem tíð. Svona seinni tíð. Já, í seinni tíð, ok. En er náttúrulega báðir algjör töframenn, sko. Kolbeinn sem sagt og Jóhann Berg. Værir, hversu góður værir þér? Það eru aldrei meðist. Já. Ég held að Jói geti verið í svona topp 10 lið í Premier League. Mm-hmm. Svona mögulega, svo í ár, þú veist, hann hefði alveg getið komist til þessi vestam. Mm-hmm. Já. Lester, okay. Mögulega. Já. Þetta eitthvað svona lið, sko. Og verður stjarnan þar, því að hann var hjá... Vantar ekki mörk og assist í hann þegar. Það vantar mörk, það vantar auðvitað meiri mörk en það er náttúrulega bara greiðlega erfitt að skora í Burnley, sko. Já. Það er náttúrulega vandamálið. Sko, Jón Berg hefur spilað bara nokkurn veginn á þessu leveli, top 12 lið í Prem og verið næstu í aðstöðinni. Já, Burnley voru bara í Europa. Já, hefur í Europa. Þannig að það er ekkit mikið óvar en bara hann... En Colli hlýtur að hann hefði áttakaðinni, hlýtur að hann. Jú, ég held að Kolbeinn hefði verið í góðu liði í til dæmis Ítalíu. Asi Milan, hann hefði alveg getað náðu þangað. En í verðaskjóti henni? Alfreð held ég að þið komist, hefði Alfreð ekki meðist og held ég að hann hefði farið næsta skref í Þýskalandi. Já. Það hefði getað komist í gott liðari, búru sér minni klabak til dæmis. Það var einhvern næsta spurning. Þú veist, af því að þú veist, ég oft pælt í með Alfreð sem gefið bara að delivera bara í mörg season. Af hverju reyfi ekki eitthvað stórt lið í kikkin og þú veist, tóka, þú veist, Alla, sko reyndir ekki á Spáni skrifa undir rísa samning seinasta sumar og ég ger ekki, ég trú ekki öðrun að það hefur stór lið að banka á hurðina það ertu að meina bara stór lið bara og, nei og veist, kannski bara veist, tökum bara eitthvað Everton eða veist, eitthvað svona bara svona já, ég myndi setja svona á La Liga skala Real Sociedad á svipum skala á Everton sko. Já, og af hverju klikkaði það? Var það ekki bara byrjaði líka erfilega fyrir hann mittis bara á undirbúrstímilinu og einhvern veginn var bara erfitt fyrir hann að vinna sinni í þetta, sko. Já. Það getur hóstað hérna. Já. Nýtestar, við tökum alltaf hraðtestirna á hann að labba í stúdíu. Þetta er bara frjókvöldnána mér, sko. Hvað tökum eftir á TikTok? Það færi þetta spurningum. Ég er að fíla. Þetta er eitthvað komment á Twitch streaminu. Já. Þetta er pensillinn fyrir sjö leikjum síðan og svi. Já, sko, þetta eftir þátt. Já, þetta er eitthvað me já, við heldum áfram, svo við klárum hraðaspurningarnar. Já, þessi kemur frá Július Helga Júliusinni og stóru vinur mínum, hann spyr áhugamál utan skákarnar og fótboltans. Fótboltans, skákarnar. Skíði, golf, tennis. Já, mér er skaman að fara snjóbretti, ég gerir þetta alltof lítið að því, sko. Maður hefur auðvitað en ekki alltof nægan tíma í það. Nei. Annars er það líka neitt, sko. Nei. Það er búið alveg lítið, sko. Mála, það er ekki áhugamál, það er alltaf bara að vinna, sko. Já. En ég hef svolítið gaman aðeins mála, sko. Ok. Já. Og stundum að taka ykkur svona aukaverkefni sem eru bara skemmtileg, sko. Mm-hmm. Það er alveg vist áhugamál í því, sko. Já. En eitthvað krefjandi. Það er gaman ef áhugamál að vinna mann, sko. Nú ertu mættur, ég tók þessum spurningu senast. Mm-hmm.
Búin að titla þar að barnum. Já. Þú ert á, þú ert meira sem sko, þú ert ekki að Pettersen. Mm. Þú ert mættur á, á þrjá frakka. Og, og þetta er veitingastöður. Hvað er hann? Hann er hann að, fyrir ofan, Birgir, þú ert að heima allir þar sko. Já, hann er hann að bara... Einhver staðar í bæ? Já. Nei, ok, nei, gleymi þessu. Þú ert á Pettersen, þú ert búin að panta þér drikk, hann er á leiðinni, þú ert byrjar að nutta saman höndunum. Mm. Hvaða drikkur er á leiðinni? Vá, ég er svo lítil drikkja maður nefnilega, sko. Það væri ekki bara Moskómjól. Moskómjól. Hann er bara solid. Já. En ég er rosalega lítill svona kóktel að drikkja maður, sko. Ég fíla bara bjór og ég fíla rauðvín, sko. Hvernig bjór? Ég er mikið í Túborg. Já, já, svo græni. Ég er alveg bara lager maður, sko. Já. Túborg, bóli finnst mér bara mjög fínt, sko. Einfaldi maður, já. Bara hakk og spakk, lager bjór. Svona príma bjór finnst mér vera Peroni. Já, en ok. En alltaf ítalskt. Já. Heyri við talið hver er að gera, sko. Já. Ég er ekki í pjamaður, sko. Ég verð að segja, Kelly. Þetta er eitthvað svona úlfur og eitthvað, það er ekki ég, sko. Þú ert geggjur típ, þú ert bara, kemur eins og út klæddur, sko. Ok, uppáhaldsstaður í frí. Heyrðu, það er Mykonos. Já, Gríklandi, góða. Eins og lögð með þér, já. Já, ég fór þóka fyrir tveim árum með kæristinu minni. Mm-hmm. Þetta var bara besta frí sem ég farið í, sko. Ótrúlega flottu staður og svona þægilegur líka. Ég myndi setja nummer 2, ég fór reyndar ekki ánga í frí, en ég mun fara ánga eitthvað í frí, það er Nýs. Já. Ég fór ánga sem blaðamaður á EM. Mhm. Var þetta ekki að heita líðið það? Jú, ég var nefnilega svona, ég var mjög öðrís í blaðamaður, ég var svona að taka mikið viðtöl og leikdöfum og svona, ég var í stemmingunni, sko. Fyrir hverja? Fjóra þeirra. Já. Svo á sín tíma átti bróður minn Siggi Sörinsson og fleiri góðir fjóra Já. Ég hefum eftir liðina líka. Liðina? Já, ég hef bara, ég hef allan tími heiminum já, svo yngar á því. Já, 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 við hefum bara eftir eina sögu, já, sko. Já. Nei. Jú, ég hefum tvo liði eftir, fyrir ekki, vá, ég þátti að segja allir við segja það. Sörens, ég fekk minnisblað. Já, ég er að fíla það. Ég kem inn á þetta allt saman. Mér langaði samt að grípa einhvern bolt á lofti, vorum að tala hérna Nýs, fyrir, já, mér langaði líka bara að þakka 433 og fótbolta.net fyrir umfjöllum sem við höfum verið að fá. Það er ekki sjálfsagt, sko. Nei, við þakkaðum fyrir. Og hérna, já, bara virkilega sterkt og við erum mjög þakklátir. En þá spyr ég, nú stend ég í framkvæmdum, pensil. Ég er að fara að mála herbyggi mitt. Já. Og ég var bara að spá, sko, þú ættir að velja lit og litapalettinu og málingu fyrir mig. Hvað ætti ég að taka? Þú veist, hvernig viltu að hafa herbergið, er þetta ekki í rólegt eða? Jó, ég vil hafa stemming á kvöldin, rólegt á daginn. Ég myndi bara í sand, annarkvort hálfan sand eða sand. Ok. Það er svona grátt, þægilegt. Já. Ég myndi taka bara allt herbergið, sko, líka loftið. Já, ok. Það eru margir sem farið svona hvítt í loftið og grátt á veggina. Já. Ég myndi taka bara allt herbergið, það svona gera það svolítið djúpt og bara rólegt, sko. Ok, skemmtilegt. Ég hefna... Það er eiginlega hryðverk upp á veggja mér núna, það er ein blá og ein hvít að ég bara, þú veist, já, já. Það er að fá fagmann í verki. Þetta stoppaði stutt. Já, já, já. Og senast að hraðaspurningin. Mm. Og þú ert lengur búin að lesa hann sko, gerir það fyrir. Já, ég er svo að næs. Aldrei aftur að horfa blíks eða aldrei aftur mála. Og við erum að tala tekið missi. Já, ætli ég myndi ekki aldrei aftur mála og fara bara að gera eitthvað annað, sko. Já. Já, þú veist, mála fyrir mér, ég er, þú veist, jú, það er vinna, en ég er ekkert eitthvað full on dedicated málari, þú veist, ég get alveg farið að gera eitthvað annað, sko, og mér finnst þetta bara fínt, sko, og gaman, svo það var klálega aldrei eftir að mála. Já, skilu pensilin eftir. Já, sko, þá er hraðaspendingum lokið, og við tökum sögu í búðir Heyvils. Já. Þegar Helgi Mikael sendi Kela í þriggja manna bann frá KSÍ um árið. Já, tveggja manna. Tveggja manna. Já. Það var spes-scenarió. Já. Ég sagði hans frá þessu dott fútbolundaginn. Það var satt hannig vorum að spila eitthvað lengjubikarleik í augnablik. Á móti minni við Vatnarliljónum. Og félagi minni var í markinu, góðu vinur minn sko. Og var svona, þú veist, hann var í Þór Akurur á sumrin, en spilaði með okkur á vetnar því hann var í skóla hérna. Okay. Og hann skutlaði sér á stöngina og bara steinrótaði, sko. Bara gjössalega steinrótaði, sko. Og ég hleyp bara hann af öllina því að ég var þarna þjálfari og búin að skipta sjálfur mér út af, sko, spilandi þjálfari. Og þarna, ég hleyp hann af öllina og Helgi Mikael gefa mig gullspjald. Og ég náttúrulega bara stendi manninum og er bara að tjekka á honum, og þú veist, hann svona er að ronka vissir. Og svona er að, þú veist, tjekka á honum, þú veist, taka fimm puttana á allt þetta, sko.
þá kemur Helgi mikið með gult og ég er bara, þú veist, ég er svona trillist hann úr leitni og slæ svona í höndin á honum svo hann missi spjaldið og hann rífur upp aftur gula og rautt, skilur við. Mér var alveg sama, ég var bara pirraður. Mm-hmm. Yfir, þú veist, að hann hef ekki verið að pæli að ég verið að hugsa leikmanninn bara, þú veist, þetta var bara eitthvað lengi byggjast leikur í, þú veist, frosti í febrúari eða eitthvað. Og hann leikur rotaður og verður að pæla ekki okkur. Þetta er náttúrulega bara, þannig er Helgi Mikael náttúrulega bara að fylgja okkur regluverki, skilur, menn með ekki hlaup inn á þess að byggjum aðstofa, en þannig að hann náttúrulega bara mjögulega átt að lesa þess betur leikinn, sko. En þú veist, ég rætti við Helga eftir þetta og það var ekkert mál, sko, þú veist, ég og Helgi voru saman í grunnskóla. Já. Og voru saman held í örlogi líka. Ok. Og mér finnst Helgi flott dómari, sko, margir sem eru svona með heiti yfir honum. En byrju, þess að ég sagði hingað til verðskuldar ekki tveggja mánaða bann? Nei, en náttúrulega, þetta var einhver ofsafengi framkoma, nei, þetta var bara, á þessum tíma var KSI eitthvað svona, það var nýbúið að gerast eitthvað moment í öðrum leik í fjórðildinni og KSI var svolítið að taka á svona momentum. Já. Það var alveg máli með þetta, sko, þetta var, þú veist. Hvað ár er þetta? Þú veist, og 15 minnum ekki. Já. Misti af, helviti leiðið, ég misti nefnilega að byggja leika móti kefla í mögnum leik, sem hefur verið gaman að spila. Já. En þú veist, annars var mér skýt saman, sko. Já, já, já. Já, mættur held ég fyrsta leik í móti, sko. Já. En Leifur, seinasti leikurinn er helviti skemmtilegur. Það sem við erum fara að gerast, Leifur, er að við erum fara að henda nöfnum milli okkar. Ok. Og þetta fekk ég minnisblaði. Fyrir þátt. Þetta er skemmtilegt, vá, þetta er mjög skemmtilegt. Ég er mjög spenntur. Annaðhvort erum við að fara að pakka honum, eða hann að pakka okkur. Eða útskýrðu þetta fyrir hlustendum. Er þetta sem að, hvenær eru fæddir það? Já. Úff, ég er svo lélegur í þessu, Birgir. Ég er mjög góð. Nei, þú þarf ekki að vita, hann getur bara að búlsið það. Já, hann getur búlsið það, ok. Við tökum bara eftir þátt. Já, ég er bara... Ég er góður í þessu. Já. Ég er nöfnilega... Hversu svona... góður eftir í þessu, fyrirfram? Íslenskir og erlendir, ekki? Jú, ég myndi segja... Ég væri svona 8-10. Ok, mér langar að vera með, mér langar bara að taka það sem ég veit. Það sem maður er nörd í sum og þetta er eitt af því sem ég er nörd í, sko. Já. Leifur. Ég pæli mikið í þessu. Let's go, ok. Bara trekkjum vel að, þú veist það. Ég er ekki með neina upp, sko, við erum bara kistur. Eður Smári Guðarsson. Eður Smári er 79 mótil. Það er ekki að fakta ekki að sko. Jú, jú, góðum að, bara endilega. Hann er svo mikið. Er 78. Ég, þetta var erfi. Loka svar. 78. Ah, ég skeita þetta. Er það 1-0 frá okkur, 1-0 frá kappræðurum. Næsta spurning. Birgir. Marcus Alonso. Marcus Alonso. Held að hann sé jafnaldri minn. Ég ætla ekki að loka því samt. Hvernig ertu fæddur? 91. Ekki loka því? Hann er 92. 90. Ó, oh, 90, hann var alveg stann álega. Ok, við erum búin að vera 2-0, velgert, velgert. Þetta er erfitt hjá okkur, ég er að fíla. Ok, Leifur. Fernando Torres. Vá, hann er 80 og 5 mótil. Það var alltaf svo lítið, 84. 84, 3-0. Ok, komið áfram. Já, gull í gull. Vá, gull í gull. Hann var hvað. Eru erfið þér? Já, þið eru mjög erfið, hann var 44 í fyrra, var það ekki? Sem að því er hann sé 70 og... 76 móðil. Hvað segir dómarinn? Gunnleifur, Gunnleifur. Hvað skrifaði þú? Ég klippi þetta. Ekki segja hvað hann skrifaði einu sinni, það er bara að vandra þér. Það gaf þínu og er ekki ábyggislaust. 75, ó, ég ætla að segja það fyrst. Djúvill er ég alltaf nála. Okay. Hvað er meðlum bara? Færum okkur niður í leikmann sem hús andstæðing þinn í hérna í kvöld. Mm. Andra Freyr Jónasson. Hann er 98 mótil. Rétt. Já, 4-1. Ég er alveg betri í þessu Íslendingum. Það það? Ok. 97. Rangt. 98, 98 líka. Yeah. Úff. Þungur bytta klingið hana. Verðum alltaf. Höskuldur Gulluðsson. Hann 94. Já, við getum ekki blika, skilur það. Nei, við getum slett blikum, sko. Ok, Stefán Geirsson. Stefán Oddi Geirsson? Já. Hann er 2000 mótil. Nei, ja, má ég ekki skattur? Já. 2001. Nei, er ég að rugla? Er hann 2000? Hann er 2000. Já, hann 2000. Ég gefur mér það, ég byrja á því. Það er mér fannst komið einhver skrýtið svipur á því. Nei, svipurinn var bara því, ég myndi ekki alveg sjálfur, ég var líka rauðið, sko. En þú ferð alveg rétt fyrir það. Alltaf sigurum. Forðfast. Alltaf sigurum sig að kalla ég sko 91. Ok. 5-5, þetta er fljótt að gerast. Já. Jesus. Það fyrir við aftur í... Það er aftur erlendis, bara eftirlega. Núna tökum við erum þar. Já. Ok. Leifur byrjað. John Terry. Vá, hann er gamall, sko. Ég held að sé.
Ég held að það sé 80 mótl. Seigur! Nei! Djöfnilegt þú seigur! Ok, bitte, ég kem með þetta hérna. Minn er ekkert vonu hörvaraði satt hann væri jafnaldri sinn. Já, hvað það hefur eitthvað núna. Ok, ok. Thiago Silva. Hann er 80 og hann er helviti gamall. 85 mótl. Nei. 84. Hann er nefnilega 84, já. Ok, leifur, það er úrslit aðkvæði. Úrslit aðkvæði? Já. Þetta er fyrir... Er þetta fyrir sýrin með ykkur? For all the marbles? Já, þetta er bara, já. Ok. Hvað með svona average? Average. Já, hendur mig sér prófa bara. Ég ætla hérna... Sko... Má ég koma með Skúla Jón Friðgeir svona? Já, ég veit hvað hann ekki að matta svona. Nú klikkaði þér þig. Hann er 88 mótil. Ok. Þú farið í... Það er ráðbænum það? Já. Ok, má ég velja Ísland og Erlendis? Já. Ég ætla ekki að taka á orðinu, hvað segir þið? 84? 88. 88. Ég ætla að velja... Það væri 87, það var bara... Skate, ég er eiginlega viss um að hann sé 88. Já, spottan. Já. Fuck! Mitt á. Ok, ég ætla að velja... Það taka win by two, og þú segir þetta gott ekki. Já, já, win by two. Ok, núna, ég ætla að segja... Luis Suarez. Wow. 87 mótil. Loka svar. Það er held ég vinn. Það er win by two. Það er win by two, sko. Ekki að öðru. 87, hárið, ah! Spot það. Ok, leikur, kóta með það. Kýli búin að vinna ef hann er þessu. Ok. Þú verður að koma eitthvað núna. Já, já, ég meina, þú veist, Jürgen Klopp. Vá. Erðu út að sinna? Þessi er harður maður. Nei, ég meina, hann leikur maður. Ég fíla. Ok, ok. Ég myndi segi, Jürgen Klopp væri svona... Hann er partur af samfélagi. Já. Ef hann er 50 ára, þá væri hann 70 og... Nei. Sko, þetta er fyrir sýrinu. Hvað var hann, hvað? Það skal ég gefa þér 3 ártul. 61 mótil ef hann væri 50 ára. Ég skal gefa þér 3 ártul. Já. 61, 67, 69. A, B, S, E. Þetta er það, ef hann væri 67, nei, ef hann væri, hvað, 67, þá væri hann, hvað, 40 og... Fjara, hann er alltaf, hann er 50 úr. 67. Hann er það. Kæmur að blekja. Vá. Yes! Þetta var vel gert, þetta var líka tricky bara. Já. Ég ætla að vera eldri. Þetta var fyrir sérinu, sko. Þjálfari var nasty, sko. Mm-hmm. Ok, við erum back to basics. Já. Nú tek ég, ok, smá easy en samt tricky. Já. Martin Ødegaard. Hann er 98. Herra. En 97. Þannig að 96, neðan 98, þetta er hann rétt. Það er að skilja. Það er klárum þetta núna. Leifur, komum við? Já, já, bara fyrir sérunum. Hvað er... Hérna... Skulum taka... Mér langar að taka... Íslenska landsliðsmann, eða? Já. Nei, það er að leiða okkur, það er að blata okkur hérna. Hann ykkur er afmæli sko. Að stubur. Að stuburinn? Þetta er bara, ég er búin að vinna ykkur, hann er 90 mótil. Ég þórið, hann var eldra árið því ég var yngri ári, yngri bróðunum. Takk hérlega fyrir komið hérna. Þetta var því líka veisla, má sjá. Takk hérlega. Bara takk hérlega fyrir mig, þetta var heldig gaman. Hei, ja. Jú, mjög gaman. Gleðir okkur. Hrafnkell Freyr Ágúrsson. Já, alltaf. Ég lítið góð það maður. Við segjum bara takk á okkur. Þetta er skemmtilegt. Ég vil bara þakka Motif, Domus Nova, Fitness Sport, Ripley, AHA og Hrafnkell Freyr Ágúrssyni. Takk til næst. Já, ætlar að leiða það með það. Já, tíu. Og sjálfsögur Peiti, takk fyrir okkur. Af því ykkur liðið.